Golfstyl Podcast. O golfie z. Nawet jeżeli zaczynamy w wieku późniejszym, trenujmy tak, jakbyśmy chcieli zostać mistrzem świata. Tak? To nie jest tak, że my damy technologię i ten zawodnik będzie miał bardzo wysokie wyniki sportowe. Absolutnie nie. Tu jest potrzebna ta iskra. Ludzie są zaskoczeni, że niby na świeżym powietrzu, niby na pięknym polu, niby z przyjaciółmi, a człowiek się cały czas denerwuje. Tylko jeszcze powiedz nam, którą co rysujesz, bo... Tu był trójkąt. A, tu był trójkąt. Jeżeli zaczynamy robić drobne pomyłki w czymś, co było zautomatyzowane, powinniśmy sobie powiedzieć stop. Sport uzupełniający, on też nas będzie trochę chronił przed takim zmęczeniem, znużeniem na poziomie psychologicznym, bo są tacy zawodnicy, którzy już przegrali, on demonstracyjnie tam uderza gdzieś, wszystko mu jedno, demonstracyjnie pokazuje, że jemu już nie zależy. No to czego on się uczy? On się uczy dalej przegrywania, tylko jeszcze wyższego, niż i tak przegrał. Partner odcinka podcastu. Rec & Roll. Nowoczesne studio nagrań wideo w Lublinie. Produkcje reklamowe i korporacyjne, filmy na YouTube'a lub social media. Nie jesteś z Lublina, a chcesz nagrywać u nas? Zwrócimy Ci koszty dojazdu z każdego miejsca w Polsce. Pełna klatka, pełen profesjonalizm. Sprawdź nas w social mediach Rec & Roll Podłoga Studio i napisz lub zadzwoń pod numer 517 25 27 24. Golf styl o golfie i zmęczeniu. Po 18 dołkach wielu golfistów często mówi: jestem wykończony. Zdarza ci się to? Zdarza mi się to i to zależy od wielu czynników. Od rodzaju turnieju, bo są takie turnieje, gdzie naprawdę można być zmęczonym. Od mojej gry zależy też, czy jestem zmęczony grą, czy wręcz przeciwnie, czy bym jeszcze drugą 18 zagrał. Złożony temat. Ale my tylko przechodzimy kilka kilometrów, no może kilkanaście, jak pole długie, a piłki latają nie po fairwayu. Machnięć jest, no, jak gramy dobrze, 40 plus trochę patów. Można się zmęczyć 40 uderzeniami i kilkoma kilometrami? Fizycznie, jak dużo grasz albo trenujesz, to raczej nie, ale psychicznie można się zmęczyć, bo my grając w golfa rozwiązujemy tysiące problemów. Nasza głowa cały czas myśli o różnego rodzaju taktyce, rozwiązaniach technicznych, które zastosujemy, o tym, jak gra rywal, a o tym, jak się zmienia pogoda. Wszystko nam tę głowę zaprząta, więc to myślę, że tutaj chodzi o to, że my czasami głową nie dojeżdżamy do końca rundy. No właśnie, dlatego dziś chcemy pokazać, że golf to jeden z najbardziej wymagających mentalnie sportów. I dlaczego koncentracja potrafi zmęczyć bardziej niż wysiłek fizyczny. Dlatego dziś do studia zaprosiliśmy ponownie, ale pierwszy raz w wersji wideo, Marcina Kwiatkowskiego, psychologa sportu. Witam ponownie wszystkich. Właściciel firmy Sport & Minds, psycholog sportu, wielu wybitnych sportowców, który prowadzi wielu wybitnych sportowców, kadrę olimpijską i tak dalej, i tak dalej. Panowie, może na początek tradycyjnie, jeśli pozwolicie, chyba że nie chcecie wysłuchać odpowiedzi na pytanie, w jakich dyscyplinach sportu zmęczenie fizyczne może wynikać w dużej mierze ze zmęczenia psychicznego. Słuchamy? To jest temat naszej sondy? Tak. Bardzo bym chciał usłyszeć. No to poprosimy o sondę. Myślę, że w szachach, jak siedzimy nad planszą, zmęczenie psychiczne będzie przekładać się na zmęczenie fizyczne. Dodatkowo podejrzewam, że wszystkie sporty, które wymagają jednak właśnie takiego logicznego podejścia, myślę, że na przykład w sportach, gdzie trzeba na przykład strzelać, w to narciarstwo ze strzelaniem, teraz nie pamiętam jak się nazywa tutaj, myślę, że też to może wynikać ze zmęczenia właśnie psychiczne, może wynikać ze zmęczenia fizycznego. Dodatkowo myślę, że jeżeli takie sporty wykonuje się zawodowo, to też tutaj to zmęczenie psychiczne będzie przekładać się na zmęczenie fizyczne. W siatkówce, myślę, i w koszykówce, chociaż piłkarze też mają nierówno, więc myślę, że może tak być. Piłka nożna może, jakieś rugby, jakiś hokej, coś w tym rodzaju. Szachy. Znaczy na pewno w tych sportach takich właśnie, no tutaj tak zakładam podobnie właśnie jak szachy, ale tak wszelkie takie sporty siedzące na pewno w tą stronę. E-sporty, które są jakby uznawane rzeczywiście też do dyscyplin czasem olimpijskich nawet, no to właśnie to one na pewno są takie, które jednak głównie wycieńczają mentalnie
co potem może dojść do fizycznego. Być może jakieś takie sporty specyficzne, na przykład golf albo curling. Szach ze względu na same przewidywanie i same próby wszelkiego rodzaju taktyk, jakich chcemy obrać i wszelkiego rodzaju próby zmylenia przeciwnika. No piłka nożna u nas w kadrze, no to definitywnie. No i uważam, że pytanie było podchwytliwe w tej sądzie, bo jak słyszymy, rozpiętość tych dyscyplin jest olbrzymia i każdy z odpowiadających na nasze pytanie miał trochę racji, bo w każdym z tych sportów może się to zdarzyć, że to zmęczenie psychiczne będzie powodować zmęczenie fizyczne. Ja bardzo boleję, że szachy, ja już podkreślałem, jak mieliśmy pierwsze spotkanie z Marcinem, że te szachy są dla mnie trudne mentalnie, ale jako były brydżysta muszę powiedzieć, że brydż, nie wiem, czy Marcin masz doświadczenia w pracy z brydżystami, że ten brydż męczy mentalnie jeszcze zdecydowanie bardziej, bo mamy szachy, masz przeciwnika, wiesz, że grasz białymi jutro, jesteś w stanie sobie jakieś otwarcie przygotować. Masz trochę tego czasu na przemyślenie, natomiast brydż, za każdym razem masz inne karty, za każdym razem twój partner ma inne karty. Dużo więcej zmiennych i to jest... Przeciwnicy, 2 na 1. No i dla mnie ten brydż jest dyscypliną mega mentalną. I nie ukrywam, że ten odcinek podcastu chciałbym poświęcić fantastycznemu brydżyście. To może zadam wam jeszcze jedno pytanie. Ilu znacie zawodników polskich, którzy sięgali po tytuł mistrza świata więcej niż 3 razy? Ale osobiście, czy... Osobiście. Jednego. Bartosza Zmarzlika tylko. 9 razy chyba naliczyli. Indywidualnie 6, tak. I 3 drużynowo. Tak? No to... Marcin? No ja myślę, że tych zawodników by było dużo. To zależy oczywiście od dyscypliny. Ja bym powiedział o szybownictwie na przykład i tu możemy nawet mówić o już nie kilku, tylko o kilkunastu mistrzostwach świata chociażby. Sebastian Kawa, 15 doliczyłem się, przygotowując się do tego. Pomogła mi tutaj troszeczkę sztuczna inteligencja. Świetnie powiedzieliśmy, 2 pierwsze miejsca to bezsprzecznie Sebastian Kawa, 15 tytułów, Bartosz Zmarzlik, tak jak mówiliśmy, 9. Waldemar Marszałek, niezapomniany, 6 tytułów. Motorowodniak. Dokładnie. Paweł Fajdek, lekka atletyka, to fenomen. 5 razy z rzędu, od 2013 do 2022. 5 też Mariusz Pudzianowski, też taki troszkę niszowy sport. I 4 Jacek Pszczoła, wybitny polski brydżysta. Myślę, że to jest w historii polskiego brydża nie było takiego zawodnika. Mam tą niezwykłą przyjemność, miałem tą niezwykłą przyjemność, że pierwsze kroki moje brydżowe i Jacka brydżowe to były te same kroki, bo byliśmy pierwszą parą. Jacek był moim pierwszym partnerem brydżowym. Ja byłem Jacka pierwszym partnerem brydżowym. Zaraziliśmy tym całą naszą klasę w liceum. Przez chyba 5 lat graliśmy razem w parze. W pewnym momencie Jacek odskoczył i jego kariera podtoczyła się błyskawicznie, od razu Mistrzostwa Polski. A nie dlatego, że zmienił partnera, mam nadzieję. Być może tak. Być może tak. Właśnie miałem pytać, co się stało. Co się stało. Ale to też to znaczy, że gdzieś tam wykonał dobry ruch, albo ty zdecydowałeś, że już trochę w parze nie jesteś w stanie z nim grać w parze, bo on być odjechał też mentalnie. Odjechał mentalnie. I technicznie. I lepszą odporność miał pewnie, co? Zdecydowanie. Do grania w brydżu. Niestety ostatnią swoją rundę o życie Jacek przegrał kilkanaście dni temu. Mam nadzieję, Jacek, że tam gdzieś daleko licytujesz równie agresywnie i równie dobrze bawisz się tym swoim sportem. Panowie, ale wracamy do tej mentalności, do tego, jak trudny mentalnie jest ten sport. Marcin, pytanie do ciebie. Czym z punktu widzenia psychologii jest zmęczenie mentalne?
Myślę, że sonda jest bardzo ciekawa, no bo mamy takich dwóch ewidentnie faworytów, tak? Czyli mamy piłkę nożną i szachy. No powiedziałbym, że to są dyscypliny na pewno wydaje się, że odległe, natomiast no, wielu trenerów piłki nożnej, szachy, sami uprawiają szachy w takim celu, żeby troszkę też rozwijać te zdolności przewidywania, antycypacji, taktyki. Natomiast myślę, że z poziomu psychologii istotne jest to, że jeżeli mówimy o szachach i mówimy o piłce nożnej, to w pewien sposób, a bardziej zwracamy uwagę w jednym przypadku na procesy poznawcze, myślenie, koncentrację, uwagę. Natomiast jeżeli chodzi o piłkę nożną, no to mówimy o popularnej dyscyplinie, natomiast tu dochodzi jeszcze zespołowość, oczywiście takie stricte, mocne przygotowanie fizyczne. Z poziomu psychologii rozróżnienie takie jest troszkę rozróżnieniem sztucznym, dlatego że musimy mieć jedną świadomość, że podejście holistyczne, ja już nie mówię w tej chwili tylko o golfie, mówię o wszystkich dyscyplinach sportu, jest powszechnie przyjętym, czyli nie możemy mówić o rozdzielaniu sztucznie pewnych obszarów, czyli naszego powiedzmy zmęczenia fizycznego i przeciwstawianie mu albo wyodrębnianie z tego zmęczenia psychicznego. To jest jeden tak naprawdę mechanizm i bardzo częstym takim błędem w naszych przygotowaniach do gry jest to, że szukamy rezerwy w jednym albo w drugim obszarze, natomiast nie bierzemy pod uwagę, że to jest jeden element. Natomiast jeżeli chodzi o pewne różnice, bo tak naprawdę myślę, że dla słuchaczy to jest istotne, to... I dla widzów. I dla widzów. To myślę, że bardzo istotne jest to, że zmęczenie fizyczne paradoksalnie, oczywiście do pewnego poziomu my jesteśmy w stanie się dosyć szybko zregenerować. Natomiast jeżeli mówimy o zmęczeniu psychicznym, to często zdarza się tak, że ten proces generalnie dłużej trwa, zanim będziemy faktycznie już zmęczeni, znużeni, te terminy będziemy jeszcze rozwijali. Natomiast może być tak, że potrzeba nam później dużo czasu, żeby wrócić do stanu równowagi, homeostazy. I ja myślę, że to jest jedna z takich różnic dosyć istotnych. I druga rzecz, wydaje się, że zmęczenie fizyczne, pomimo tego, że ono może być skrajne, jest dla nas dosyć czytelne, bo ten mechanizm jest dużo prostszy niż w przypadku zmęczenia psychicznego. No bo jeżeli mówimy na przykład tak, mamy słabszą koncentrację, znaczy czujemy, nie mówimy, gorzej gramy po prostu niż gramy zazwyczaj, tak? Zdecydowanie gorzej i wiemy, że mamy problem ze skupieniem, to ciężko nam to nieraz jest ubrać słowa, tak? Używamy takich terminów często ogólnych. Ja już powiem o samym tym terminie koncentracja. Już samo rozpoznanie tego problemu jest ciężkie, nie? U siebie samego, a co dopiero u innych, tak? Więc jeżeli my nie jesteśmy w stanie zdiagnozować pewnych rzeczy, to ciężko, żebyśmy później wprowadzili efektywną pracę. Natomiast wracając do samej koncentracji, to my przecież powinniśmy mówić o uwadze i o koncentracji uwagi. Więc jeżeli już używamy samego słowa koncentracja, to mówimy tylko o jednym wymiarze uwagi. A zobaczmy, jak często w mediach, jak często sportowcy używają tego terminu, ale nie rozbijają go na terminy szczegółowe. Więc jeżeli chodzi o takie zmęczenie i już trzymam się tej koncentracji, powiedzmy, bo zacząłem o niej mówić, no to jeżeli weźmiemy wymiary koncentracji, czyli na przykład przeszukiwanie pola percepcyjnego, chociażby jeden z wymiarów, czyli generalnie gramy w golfa, docierają do nas różne informacje, jedne są dla nas istotne, drugie dla nas są powiedzmy szumem, nie powinniśmy na nie zwracać na przykład uwagi, to w tej chwili umiejętność przeszukiwania i selekcji tych informacji i wybierania tych, które są dla nas istotne z poziomu gry w golfa, przykładowo siła wiatru, jakieś tam różne nachylenie i tak dalej, różne parametry, które oczywiście wy ode mnie dużo lepiej znacie i w praktyce wykorzystujecie, to w tej chwili to jest ten jeden z elementów koncentracji uwagi, wymiarów. I jeżeli przejdziemy na poziom szczegółowy, każdy golfista przejedzie podstawowe wymiary koncentracji uwagi, wszystkich widzów i słuchaczy zachęcam do zapoznania się we własnym zakresie, bo my to rozwiniemy, ale poszukanie wymiarów uwagi, tak? I zobaczmy, w których wymiarach my troszkę gorzej funkcjonujemy, a nie mówmy ogólnie o koncentracji, bo to jest troszkę taka rozmowa, jak jestem chory albo zdrowy. Natomiast jeżeli powiem, jestem chory na anginę, no to już wiem, co mam zastosować. Co jest tym szumem, o którym powiedziałeś, który golfista powinien odrzucić z tych bodźców, które do niego dochodzą? Pracowałeś z wieloma golfistami, więc pewnie tutaj nie będzie problemu z odpowiedzią na to pytanie. Ja jestem bardzo też zwolennikiem prostych mechanizmów i prostych modeli. Najprostszy model mamy tak, dystraktory zewnętrzne, wewnętrzne, czyli zakłócacze, tak? Coś, co nam przeszkadza. Przykładem dystraktora
zewnętrznego będzie na przykład publiczność, która reaguje na przykład niezgodnie z etykietą golfową chociażby, tak? Spotkałem się, wiadomo, jeżeli na polu się jest, to się spotyka bardzo różne sytuacje. Myślę, że to też jest temat na ciekawą sondę, najdziwniejsza sytuacja, z jaką się zetknąłeś na polu golfowym, no ale zdarzało się, że coś spadało z nieba i to na przykład była ryba. Ja taką sytuację widziałem przy burzy, oczywiście nie na żywo, tylko gdzieś tam w formie wideo, ale faktycznie są to niezwykłe sytuacje i w tej chwili jest to przykład dystraktora zewnętrznego. Na czym polega nasza umiejętność psychologiczna? Funkcjonowanie na takim samym poziomie, niezależnie czy te dystraktory się pojawiają, czy nie. Natomiast myślę, że ciekawsze są te dystraktory wewnętrzne, czyli to, co do siebie mówimy, jak podchodzimy na przykład do gry, czy ryzykujemy, czy jesteśmy ostrożni. Czyli to wszystko, co w nas tkwi. I jedna podstawowa psychologiczna zasada, łatwiej jest kontrolować dystraktory zewnętrzne niż wewnętrzne. Więc wszystkim tu golfistom zachęcałbym ich do tego, żeby sobie zrobili taką listę. Coś, co mi przeszkadza w grze z zewnątrz i coś, co jest tym dystraktorem wewnętrznym. Mogę sobie te punkty zapisać i mogę nad nimi w określonej kolejności pracować. Jeżeli też mam osoby, z którymi gram, czy z trenerem trenuję, no to też mogę na temat tych dystraktorów porozmawiać, w jaki sposób je kontrolować. Myślę, że świadomość tego, co nam pomaga, co nam przeszkadza, jest kluczowa i ta świadomość też może być później taka, że coś, co nam przeszkadza, nie musimy koniecznie tego eliminować. To może być też naszym paliwem do lepszej gry. I ja podam taki przykład, i to też jest dystraktor. Jeżeli jesteśmy źli, to tą złość, jeżeli ona jest ślepa, niekontrolowana, wczoraj oglądałem mecz tenisa, akurat piękny obrazek, oczywiście w cudzysłowiu, połamanie rakiety, chociaż jeden z pierwszych razów widziałem na turnieju w Madrycie połamanie rakiety na nodze w turnieju kobiecym, nie o ziemię było parę uderzeń, ale takie już dokończenie złamania było na nodze. No to była ta złość taka niekontrolowana. Ale na swojej, nie na przeciwniczce. Na swojej, na szczęście na swojej. Natomiast jeżeli ta agresja, i nazwiemy ją nie agresją, o tym rozmawialiśmy, tylko mobilizacją, determinacją, skanalizujemy ją na walkę, świadomie używam tego słowa, walkę z przeciwnikiem, chociaż na to mi zwracaliście mocno uwagę, że w golfie przede wszystkim rywalizujemy z sobą. Natomiast ja tu w późniejszej części rozmowy pewnie po części się z tym nie zgodzę. Ja też. Okej, bo nawet jeżeli jestem sam na polu, mogę być takim zmotywowanym wewnętrznie zawodnikiem, że powiedzmy chcę zagrać, no ja tak już mówię, mocno idę, nie? Wyczynowo, poniżej 70 na przykład, nie? Uderzeń chcę zagrać na polu, ale jednocześnie myślę sobie tak, mój tam kolega bardzo dobry, z którym rywalizujemy, ma 69. No to jednak nie poniżej 70, tylko poniżej najlepiej 69. by było 68. Tak jest. Albo mniej. Powiedziałeś o tych czynnikach zewnętrznych, które zakłócają. Zdarza się, że jest to, szczególnie w turnieju, partner we flajcie. No i jak to jego irytujące dla zawodnika zachowanie przelać, jak to ładnie powiedziałeś, w paliwo, które nas będzie napędzało? To znaczy, no tu już musimy pójść w konkretne mechanizmy. Pierwsza rzecz, walka z piłką czy walka z przeciwnikiem. Ja to hasłowo ubiorę. Czyli jeżeli my jesteśmy nastawieni zadaniowo, to tak naprawdę poziom relacji z innymi osobami, on nie powinien mieć szczególnego wpływu na nasze zachowania. Oczywiście ja sobie nie wyobrażam rywalizacji, na przykład jeśli gramy drużynówkę i rywalizujemy głównie wewnątrz drużyny. No to o takiej sytuacji nie mówimy. Mówimy o rywalizacji z faktycznym przeciwnikiem, od którego chcemy mieć lepszy wynik i to daje nam faktycznie wynik czy na poziomie drużyny, czy na poziomie indywidualnej. Ja też myślę, bardzo zachęcam wszystkich golfistów do jednej rzeczy i do tego się jeszcze nie odniosłem. Ty wspomniałeś o brydżu na początku i pytałeś, czy miałem jakieś doświadczenia. No powiem tak, miałem osobiste doświadczenia bardzo duże, dlatego, że moje dzieciństwo w dużym stopniu, jedną z rzeczy, z które najbardziej pamiętam, to moi rodzice siadający do brydża o godzinie 18 powiedzmy i kończącej na przykład o 5-6 rano. I to nie było... Normalne zachowanie brydżystów. I to nie było nic niezwykłego, natomiast muszę przyznać, że w stosunku do innych dyscyplin, które ja w tamtym czasie
uprawiałem, no to z kolei to była dla mnie taka dyscyplina, bym powiedział, właśnie spokojna, wymagająca pewnego skupienia. Wiem, że te emocje później gdzieś tam w zawodnikach buzowały, ale na zewnątrz wyglądało to w pewien sposób kontrolowany. I myślę, że to jest też troszkę klucz w tym wszystkim, czyli pewne nasze zachowania, które robimy nieświadomie, czyli przykładowo wykonujemy, nie wiem, zaciskamy szczęki na przykład, nie? To może być jeden z objawów stresu i nie mamy świadomości, że tak się dzieje. To jeżeli to się staje procesem świadomym, my wiemy, że tak robimy, to możemy się na początku nauczyć tego kontrolować, a w pewnym momencie już nawet nie będziemy musieli na to zwracać uwagi, żebyśmy rozluźniali te, powiedzmy, mięśnie, które tam pracują. Więc to jest taki przykład, tak jak mówię, od tego zacząłem, świadomość. Fajnie jest rozpoznać takie znaki u siebie, nie? Żeby ktoś nam zwrócił uwagę na to, co robisz, czy są jakieś takie właśnie, pojawiają się takie oznaki, nie wiem, czy stresu, czy zmęczenia, że zaczynam tak jak ja zawsze mówię o tym, że po czym poznać, że kierowca jest zmęczony. Kiedy jedziemy samochodem w nocy i jesteśmy pasażerem, to ja u siebie też zauważyłem, ale też u innych osób, że robimy to podświadomie, że zaczynamy dotykać sobie twarzy, że gdzieś tam zmęczenie za kierownicą powoduje to, że coraz częściej gdzieś tam zaczynamy dotykać głowy i jak się widzi kierowcę, który prowadzi w nocy, to można zauważyć, że tu się dotknie do szyi, tutaj do ucha, gdzieś tam oczy zaczyna masować i to jest oznaka tego, że jakby on według niego jest jeszcze wypoczęty i niezmęczony fizycznie i psychicznie, ale już organizm podświadomie daje mu pewne sygnały i pewnie gdzieś każdy golfista czy każdy sportowiec, tak jak ta zaciśnięta szczęka, czy jakieś inne, gdzieś to można wychwycić i to może być takim drogowskazem, że trzeba coś zareagować. Myślę, że wartością takich podcastów jak wasz jest to, że przekazujecie wiedzę, którą możemy zastosować we własnym zakresie w dużym stopniu, jako osoby uprawiające sport. I teraz myślę tak, że to, co tu Marcin powiedziałeś, no to jest bardzo dobry przykład samoobserwacji. I powiedzmy, mamy informacje jakieś, na co warto zwrócić uwagę. Ja myślę, że nie zawsze będziemy potrzebowali, szczególnie z poziomu osób grających amatorsko w golfa. No ciężko wyobrazić sobie, żebyśmy na polu mieli 2-3 osoby, które pewne rzeczy nam podpowiedzą. I obserwują nas cały czas. I myślę, że warto, żeby ta obserwacja była we własnym zakresie. Powiem więcej. Pod kątem psychologicznym, ja mówię o normie oczywiście, ja nie mówię o zaburzeniach. Czyli nie mówię o tym, że ktoś, powiedzmy, ma jakieś zaburzenie takie, którego nie jest w stanie jakby sam zauważyć. Mówimy o normie, o przeciętnych osobach funkcjonujących w granicach szeroko pojętej normy. Jesteśmy w stanie zauważyć i zdiagnozować bardzo dużo takich objawów, których nawet nie jesteśmy w stanie opisać w pewien sposób, tak? No bo czujemy napięcie jakiegoś tam drobnego mięśnia na przykład, tak? I my to wiemy. Komuś będziemy opisywali, no to ciężko, żeby ktoś rozłożył atlas anatomiczny i powiedział, to jest ten mięsień. Natomiast oczywiście warto poszerzać wiedzę, żeby mieć techniki później, ja już praktycznie mówię, co z tą sytuacją zrobić, ale wiedzą może być też to, że nic z tym nie robić. Nie? No i tu się warto zastanowić wtedy, czy na przykład zwracanie na pewne elementy przy grze w golfa nam pomaga, czy przeszkadza. Ja generalnie przychodząc dzisiaj do was do studia, zastanowiłem się nad tym, czemu na poziomie polskich zawodników nie mamy jeszcze dużej rzeszy zawodowców osiągających duże wyniki sportowe. I myślę, że Mówisz o golfie. Mówię o golfie. I tak obserwując już też od wielu lat, powiedzmy, tą naszą czołówkę golfową, oczywiście mamy zawodników, tu nie chcę jakby wyróżniać, takich, którzy mają ogromny potencjał. Natomiast wydaje mi się, że często tym, co troszkę utrudnia pewne rzeczy, to jest takie absolutne dążenie do perfekcji w przypadku niektórych zawodników, czyli próba kontroli wszystkich możliwych czynników. My się robimy przez to troszkę sztywni. Do tego jeszcze dorzucimy, tu nie wychodzę poza swoje kompetencje, bo też jestem trenerem, tak jak wam wspominałem, tenisa, mocny trening ogólnorozwojowy, z przewagą siły na przykład nad dynamiką, mocą, tego typu elementami i jesteśmy po prostu takim zawodnikiem, powiedzmy, bez tego czucia, tak? Bez tego czegoś. Ja myślę, że jest to jeden z kluczowych elementów tak naprawdę. No właśnie, a to, przepraszam, że ci przerwę, ale to nie jest trochę tak, że w dzisiejszych czasach, kiedy mamy dostęp do
nauki, do wiedzy, do technologii, do różnego rodzaju porównań statystycznych. Możemy obserwować, mierzyć coraz więcej, jeśli nie wszystko, to czy właśnie ta smykałka mistrza, o której się często mówi, że ktoś ma po prostu, ten wrodzony talent. I czy właśnie ten element nie przeważa już w pewnym momencie, bo wszyscy już doszli do skrajności. Każdy mierzy, waży, liczy, Podnosi ma tysiące pełne sztaby. kilogramów. Wystarczy spojrzeć na zawodników tam z pierwszej dziesiątki w tenisie na przykład, czy w golfie. To są sztaby ludzi, którzy pracują nad tym, są analizowani, trening mają dopasowany, wszystko. I gdzieś tam się okazuje, że w końcu w finale znowu gra dwóch tych samych, nie? To znaczy, myślę, że tu to jest bardzo istotny element w ogóle już. On też jest związany ze zmęczeniem paradoksalnie. Czego my w sporcie tak naprawdę szukamy? I myślę, że przy złożonych technicznie dyscyplinach, o tym też gdzieś tam mamy tego świadomość, że tak jest, golf jest bardzo złożony, tu nie będą decydowały pojedyncze czynniki. Czyli to nie jest tak, że my damy technologię i ten zawodnik będzie miał bardzo, bardzo wysokie wyniki sportowe. Absolutnie nie. Tu jest potrzebna ta iskra, na szczęście. Natomiast problemem jest jedno. Mamy bardzo duży dostęp do czegoś, do technologii, do których kiedyś mieli dostęp tylko zawodnicy na tym topowym poziomie. My w tej chwili z poziomu swojego treningu mamy dostęp, tak naprawdę możemy mieć dostęp do tego, co mają topowi zawodnicy na świecie. Więc już nie mamy takiej sytuacji, że możemy powiedzieć w ten sposób, że jesteśmy słabsi w golfa, bo nie mamy dostępu do sprzętu, do pól, do różnych innych rzeczy, do trenerów, do technologii, do narzędzi. Mamy. Tylko wydaje mi się, że teraz problem jest odwrotny. Teraz problem jest taki, że my, a propos zmęczenia, mamy tak dużo możliwości wyboru, że nie jesteśmy w stanie tego wybrać. I ja podam przykład, my o tym rozmawialiśmy też przed wejściem do studia, gdzieś tam ruszyliśmy temat. Bardzo fajny obrazek. Mecz piłki nożnej oglądałem wczoraj. Nowy system do analizy gry. Wysoka przegrana i osoba, która to analizowała, ja miałem takie wrażenie, że trochę pewnych rzeczy nie kontroluje. Okazuje się, że te umiejętności, błysk, on jednak jest tym czymś istotnym. Ja podam przykład nie z golfa. Oskar Pietuszewski to jest dla mnie w tej chwili fenomen, jeżeli chodzi o piłkę nożną i umówmy się, na poziomie Jagiellonii, Białystok na pewno miał stworzone bardzo dobre warunki, ale to, czym charakteryzuje się ten klub i o tym bardzo wielu zawodników mówi, my też gdzieś mieliśmy jakiś tam w dalszym czasie okazję badać Jagiellonię, to ja bym powiedział, że tam jest taka przyjazna atmosfera do rozwoju sportowego. To nie jest przerost technologii nad treścią. To jest zawodnik z potencjałem, z treningiem, z wykonaniem podstawowych rzeczy. Natomiast czemu powiedziałem o tej sztywności, o tej nieumiejętności rozluźnienia w pewien sposób przy zmęczeniu? Dlatego, że my, jeżeli mamy, to bardzo prosty mechanizm, jeżeli jesteśmy napięci, spięci, mamy napięte mięśnie, mamy przeponę, nie możemy oddychać, powiedzmy, swobodnie, to my też się będziemy dużo szybciej męczyć, tak? To, że my mamy napięte mięśnie, to, że niedokładnie uderzymy, to jest jedno. Ale też będziemy się szybciej męczyć. Jesteśmy bardziej podatni na kontuzję, więc ja bym powiedział tak, z technologii korzystajmy, tak? Także pod wpływem, także pod kątem redukcji zmęczenia. Natomiast lepiej, jeżeli mamy 40 możliwości wyboru, to już będzie problem. Ciężko nam pewne rzeczy porównać nieraz, bo one są nieporównywalne nieraz. Więc myślę, że dla znowu takiego golfisty, który nas w tej chwili słucha, to nieraz, jeżeli mamy możliwości wyboru dużo, to zacznijmy od wyboru takich pojedynczych rzeczy, które mogą wpłynąć na naszą grę, a nie dodać 10-15 elementów na raz, bo my nie jesteśmy w stanie tych elementów kontrolować w żaden sposób. Ja będę cię prosił o takie bardziej też szczegółowe, praktyczne porady. Jak mówimy, poruszamy jakiś temat, bo nie tak dawno zastanawialiśmy się z Marcinem, czy w ogóle słuchanie podcastów i te nasze porady, do których udzielania zapraszamy wybitnych ekspertów, mogą
pomóc w lepszej grze i w obniżeniu handicapów i obniżeniu wyników. I jak zadaliśmy to pytanie, to dostaliśmy bardzo szybko komentarz od jednego z naszych słuchaczy, mam nadzieję także widzów obecnie, który po sezonie zimowym wyszedł na pole i poprawił swój rekord o, ile dobrze pamiętam, 11 punktów, rekord życiowy na danym polu. Zamiast 92 zagrał 81, czyli kosmos. I to był efekt porad, które były udzielone w podcaście z dietetykiem, bo on sobie przeanalizował te karty wyników i zobaczył, że na tych ostatnich dołkach, czyli drugiej części tej drugiej dziewiątki, on tracił najwięcej punktów. Zaczął się przygotowywać do tego dobrze, no i nagle okazało się, że paliwa nie zabrakło i można było dojechać do końca. Swoją drogą gratulujemy rekordu życiowego i w zasadzie wielkości jego poprawienia. Marcin, dużo decyzji podejmują golfiści podczas rundy golfowej. Mówiłeś już o warunkach zewnętrznych, czyli wiatr, analizę dystansu, wybór kija. Też warto się niekiedy zastanowić nad strategią, czy zagramy spokojnie, czy będziemy grali agresywnie. No, hero shotów to raczej nie polecamy, ale tych elementów do przeanalizowania jest na tyle dużo, że tak na dobrą sprawę, idąc te kilkadziesiąt sekund od piłki do swojej piłki po uderzeniu, tak na dobrą sprawę, gdybyśmy chcieli, to możemy cały czas coś analizować i coś myśleć, coś patrzeć, jak inni zagrali, patrzeć, jak ta piłka innych zawodników się reaguje, choćby na warunki atmosferyczne, może jak się odbija przy approachu na greenie i tak dalej, i tak dalej. Czy to nie jest też istotna część tego, że ten golf nas męczy? Mentalnie, psychicznie? No to tak jak mówiłem, żebyśmy mieli jakieś terminy, na których możemy się opierać. No i mówimy o zmęczeniu. Takie słowo, myślę, które moglibyśmy wprowadzić, czyli ruminacja. Mi się bardzo podoba polską próbę tłumaczenia tego słowa, czyli przeżuwanie. I teraz ta ruminacja polega na tym, czy ruminacje to są takie myślenie o tym, co było, co nam się na przykład nie udało i my to wielokrotnie powtarzamy w myślach, to nie jest w żaden sposób twórcze. Wracamy na przykład do przeszłych nieudanych zagrań, do jakichś sytuacji, które mogliśmy wykorzystać, a nie wykorzystaliśmy. I zamiast iść do przodu, powiedzmy, z pewną sytuacją, to ten nasz mózg w tej chwili, on jest zaangażowany w tamten obszar, który już w jakimś okresie był. To się nie wróci. To się nie wróci i ruminacje generalnie one też powodują to, że my jesteśmy zmęczeni. Tak? My rozładowujemy ten akumulator, który mamy. Czyli ja bym powiedział w ten sposób, że jeżeli mamy jakąś tam ilość informacji, to teraz tak, praktycznie gramy w golfa. Jeżeli my postawimy na początku maksymalny wynik przed sobą od razu, to tak jak mówiłem, staramy się kontrolować tych elementów za dużo. Ja bym zaczął od jakichś bardzo poszczególnych, małych elementów w określonym okresie czasu, żeby uniknąć przeciążenia poznawczego tymi informacjami, które do nas docierają. Natomiast myślę, że rzadko się zwraca uwagę na to, zresztą nawet osoby, które zajmują się koncentracją uwagi, mamy tak naprawdę dwa mechanizmy. Czyli mamy mechanizmy chroniące nas przed nadmiarem informacji. Jeżeli byśmy przetwarzali wszystkie informacje, które do nas docierają, to każdy z nas w przeciągu, myślę, że dnia byśmy nie wytrzymali. Jeżeli byśmy na każdą informację, jak dźwięk, obraz, na wszystko, co byśmy mieli przeciążony układ poznawczy. Więc my jesteśmy chronieni. I tak mamy. My jesteśmy chronieni przed nadmiarem informacji. Natomiast my troszkę nie jesteśmy chronieni przed niedoborem informacji. Teraz przekładając to na sytuację golfisty, często uderzamy trochę na zasadzie jakoś to będzie, nie analizując tych istotnych informacji. Więc ja myślę, żebym znalazł małą liczbę istotnych informacji, które zawsze biorę pod uwagę, bo to wynika jakby ze samej specyfiki gry. Natomiast na przykład, jeżeli często czuję się zmęczony grą w golfa,
to może bym zrezygnował z tych mniej istotnych czynników. Ja do tej pory, to jest troszkę przy innej okazji, ja już o tym mówiłem na tym naszym pierwszym spotkaniu, ale powiedzmy zawodnik, poprosiłem go, żeby przygotował listę celów do realizacji. To był zawodnik taki typowy analityk. On mi przygotował 4 strony odległości, długości, na tym dołku, przed grą, po grze, znajomość przepisów gry, wszystko, tak? Znajomość pól. Natomiast już jak był takim zawodnikiem, powiedzmy, na bardzo wysokim poziomie sportowym, to jego zadaniem było takie, 128 punktów ubrać w 3-4 podstawowe punkty. I faktycznie i on to zrobił i później patrzyliśmy tak wyrywkowo, czy te poszczególne punkty da się przyporządkować do tej jednej z tych kategorii. Czyli oczywiście na początku możemy tą grę bardzo rozłożyć na czynniki pierwsze, ale jak już gramy, to postarajmy się bazować na małej liczbie czynników i będziemy chronieni przed nadmiarem informacji, które mogą przeciążać nasz układ poznawczy. Wskutek tego będziemy trochę mniej zmęczeni, tak? To jest jedna rzecz. Natomiast druga rzecz, myślę, i to padło też tu już w rozmowie, często nieumiejętność selekcji dużej ilości informacji wynika z nieprzygotowania fizycznego, bo tak jak mówiliśmy, człowiek jest całością, czyli powiedzmy przygotowaniem fizycznym, z górką bym powiedział. Każdy zawsze ma górkę, nawet jak jesteśmy najlepsi na świecie fizycznie, zawsze możemy mieć górkę. Też możemy troszkę ten układ poznawczy nas chronić. Natomiast zasada jest jedna. To, o czym mówiłem, nie mamy tego zawodowca takiego, powiedzmy, zdobywającego tytuły, tych największych turniejów. Ja myślę, że będziemy mieli. Czyli jeden z elementów to jest troszkę ta sztywność, bym powiedział, taka nie tylko fizyczna, ale też w myśleniu. Natomiast drugi element, myślę, to jest właśnie taka swoboda, powiedzmy, ale już na poziomie grania, chroniąca nas przed zmęczeniem. Trochę się z tobą nie zgodzę, bo polski golf wbrew wszelkim statystykom i prawom statystycznym z kilkutysięcznego narodu golfowego jednak w świat wysłał Adriana Meronka, który był w topie, teraz już w rankingach niestety jest troszkę niżej, no bo Leaf niestety nie gra, więc tutaj generalnie zawodników mamy, natomiast i wszystko wskazuje na to, że ten golf wybuchnie, ale że wybuchnie też jeszcze kilku nowych zawodników, którzy coraz lepiej sobie radzą w tych turniejach, na razie w tych najniższych ligach europejskich, ale zaczynamy już te turnieje wygrywać, zaczynamy się piąć w rankingach, więc tak jak powiedziałeś, trzymamy kciuki za tych naszych pro, żeby poza tym, że są analityczni, pracowici, żeby obudzili w sobie tą iskierkę tego takiego mistrzowskiego zapłonu i żebyśmy naprawdę mieli mistrzów. Myślę, że tu sprzeczności nie mamy, bo nie ma dyskusji pod kątem rozwoju dyscypliny. Tu w ogóle nie ma dyskusji, bo jest ogromna i myślę, że to rzesza ludzi tak naprawdę. Ogromna liczba osób zaczęła grać w golfa, ma gdzie grać i tak dalej. Natomiast myślę, że ten spektakularny wynik dyscyplinie jest potrzebny. I ja wiem, że taki wynik będzie i znam wiele dyscyplin, gdzie ten spektakularny wynik wyniósł dyscyplinę absolutnie na poziom światowy. Tu mamy dwie możliwości, tak? Czyli mamy igrzyska albo jakiś tam ten turniej, powiedzmy. Chociaż 15 tytułów Sebastiana Kawy, jakoś ludzie szybowcami nie latają za bardzo, ale to też specyfika dyscypliny. Może to trochę drogi sport. Wszyscy mówią, że golf jest drogim sportem, ale szybownictwo zapewne jest jeszcze droższym sportem. No, wszystkie te sporty. Żużel też jest drogi. A czy nie jest to, panowie, trochę tak, że ten rozwój cywilizacyjny jest coraz szybszy? Tych informacji, tak jak Marcin powiedział, dostajemy albo możemy zdobyć coraz więcej. Ja kończąc studia MBA na jednym z wykładów dostałem taką analizę, że obecny człowiek w ciągu jednej doby dostaje taką ilość informacji i bodźców, jaką dostawali ludzie średniowiecza w trakcie całego swojego życia. To przyspiesza. My jesteśmy coraz bardziej otoczeni tymi bodźcami, coraz więcej informacji możemy sobie zaciągnąć choćby z internetu. Jeśli to było kilka lat temu,
na tym wykładzie, to teraz już to jest bardzo nieaktualne. To podejrzewam, że teraz już jest jeszcze więcej. Tak, to było z 5 lat temu, to teraz może być jeszcze gorzej. Że to 2 razy więcej. Że to w ciągu 12 godzin dostajemy tyle, ile ludzie średniowiecza tych bodźców, ale czy to nie jest tak, że ten nasz mózg, ten nasz układ nerwowy trochę zaczyna nie nadążać za tym, jak my jesteśmy otoczeni bodźcami i to też nam może przeszkadzać choćby w grze w golfa? To znaczy, może nie, że nie nadążać, tylko myślę, że nie nadążać na poziomie, który byśmy chcieli. Bo generalnie, tak jakbyśmy spojrzeli, to się co pokolenie powtarza, tak? Tych bodźców jest coraz więcej jakby w każdym okresie, tylko teraz to przyspieszenie może jest jeszcze większe. Ja znowu, żeby nie mówić czysto teoretycznie, no to tak, my mówiliśmy o stresie somatycznym, poznawczym i o zakłóceniach uwagi. Natomiast w tej chwili nowym terminem, który jest już, funkcjonuje, to jest stres cyfrowy. Czyli przykładowo obawa przed przegapieniem informacji jest jednym z kryteriów diagnostycznych tego rodzaju stresu. I teraz ja myślę, no trochę przeskoczyliśmy może, natomiast wczoraj miałem spotkanie z zawodnikiem, akurat z innej dyscypliny spływania. No i generalnie rozmowa była taka, że właśnie on troszkę musi ograniczyć liczbę bodźców. Do rutyny ma wprowadzić bardzo dużo elementów, przede wszystkim treningowych, ja nie mówię psychologicznych. I na czym mieliśmy największy problem? Jakby, gdzie największy opór zawodnika był? Pierwszy element to był rozruch przed śniadaniem, nie? To nie jest takie proste u pływaka, no bo to on musiał już naprawdę dosyć wcześnie, tam 5 na przykład, 6, nie? Zacząć ten rozruch. To dla mnie to by było dotkliwe. Techniki oddechowe, jakieś tam techniki relaksacyjne, regeneracja. No i 2 godziny przed snem niekorzystanie z telefonu i mediów elektronicznych i to był największy sprzeciw tego zawodnika. To było ciekawe, bo dla mnie wszystkie inne elementy były trudne, a ten mi się wydawał taki absolutnie najłatwiejszy do kontroli. Wszystkich golfistów, którzy nas słuchają, zachęcam do tego, żeby w rutynie przynajmniej przedturniejowej 2 godziny przed snem, dzień przed startem, a najlepiej tydzień, nie korzystać z mediów elektronicznych, najlepiej wypracować sobie taki Marcin, nie absolutnie żartuj, no tydzień przed startem nie korzystać z mediów elektronicznych? 2 godziny przed snem. W przeciągu całego dnia możemy. Okej, tydzień przed startem. Tydzień przed startem, ale już przed snem, te 2 godziny przed snem, żeby z mediów elektronicznych nie korzystać. Ja jestem realistą, jeżeli byśmy w tej chwili ograniczyli młodym zawodnikom dostęp do mediów elektronicznych, to oni są wykluczeni społecznie. Nie? A wiesz, pamiętaj też o tym, tu nawiążę do tego pływaka, o którym mówiłeś, że jak on, wiesz, o 5 rano ma rozruch, potem ma śniadanie, potem ma techniki, on cały dzień ma zawalony, to jak on by wieczorem nie mógł sobie skorzystać z tych mediów jeszcze elektronicznych, to on by po prostu tak jak w jaskini mieszkał, podejrzewam, czułby się. I to jest dokładnie nawiązanie do tej pierwszej części rozmowy, że dobrze jest wystarczająco, nie? W niektórym przypadku, że za dużo tych elementów jak najbardziej. I to też ja przy psychologii też muszę nieraz uważać. Powiedzmy, co dopasowujemy do kogoś. Jeżeli to jest kogoś zawód, no to wiadomo, że cały dzień ma na przykład dla danej dyscypliny, to jest jego aktywność. Ale jeżeli tu mówimy o zawodnikach, którzy amatorsko uprawiają dane dyscypliny, to też musimy to uwzględnić. Natomiast to, co mi się podoba w golfie generalnie, to myślę, że coraz więcej osób szuka we wszystkich obszarach, włącznie z takimi specjalistycznymi i też myślę, że jeżeli ktoś to robi z chęci, z pasji rozwoju i nie przeszkadza mu to w innych aktywnościach, nie jest to kosztem bardzo czegoś, to myślę, że to jest uzupełniające. Natomiast powiem tak, nawet jeżeli to jest kosztem czegoś, to też bardzo dobrze, bo myślę, że to jest cena pasji, tak? Chciałbym się zapytać o to, bo tak jak mówimy w naszych podcastach, że coraz więcej ludzi przychodzi do golfa, coraz więcej tych amatorów gra w tego golfa i myślę, że ten aspekt mentalny i tej odporności psychicznej i dowożenia do końca rundy z odpowiednim nastawieniem psychicznym, myślę, że te wszystkie pytania biorą się z tego, że często rozmawiam z takimi początkującymi golfistami. Zresztą nie od parady jest golf nazwany najbardziej wkurzającym spacerem na świecie. I ci ludzie są zaskoczeni, że kurczę, no niby na świeżym powietrzu, niby na pięknym polu,
niby z przyjaciółmi, a człowiek się cały czas denerwuje, gdzieś tam i myślę, że tutaj ludzie dlatego zainteresowali się tą mentalną formą golfa. Skąd to się bierze? Dlaczego my jesteśmy się w stanie zdenerwować na siebie, na kij, na piłkę, na człowieka, na ptaka przelatującego, na wiatr, który zawiał? Że my tak naprawdę, rybę, która spadła. my jak amatorzy powinniśmy odpoczywać na tych polach. Po to wychodzimy na 5 godzin na świeże powietrze, żeby po prostu ta głowa nam odpoczywała. A okazuje się, że sami sobie gdzieś tam dostarczamy jeszcze tych takich różnych problemów, które powodują to, że czasami, tak jak Czarek powiedział, na 14 dołku już nasza głowa mówi: nie, dziękuję, do widzenia, jestem zmęczona psychicznie. A myślę, że to się bierze z tego, że amatorzy nawet jak wychodzą na pole, zawsze chcą zagrać w miarę dobry wynik. Zawsze z kimś rywalizujemy, albo z sobą rywalizujemy. Chcemy zagrać lepiej niż wczoraj, dlatego wróciliśmy dzisiaj na to pole, bo wczoraj nam coś tam nie wyszło. Bardzo często porównujemy się do kolegów. Już pomijam tych, którzy grają w turniejach, a tych turniejów w Polsce. Myślę, że Polska jest na tle Europy, jednym z najbardziej turniejowych środowisk golfowych, bo jak przygotowywaliśmy podcast o turniejach, to doliczyłem się ponad 1200 turniejów w sezonie, który trwa 7 miesięcy. To jest 40 turniejów tygodniowo, czyli tak na dobrą sprawę na każdym polu, w każdym tygodniu mamy jakiś turniej, a raczej więcej niż jeden, bo tych pól mamy troszeczkę mniej. Więc albo lubimy rywalizować, albo lubimy parasolki po prostu i plecaczki, które możemy wygrać. myślę, że chyba lubimy rywalizować. To jest to, bo jak rozmawiam z kolegami golfistkami, z koleżankami, których też jest coraz więcej, bo coraz więcej kobiet mamy w golfie, to oni grają dla przyjemności, dla spotkania się z innymi ludźmi podczas turnieju. Mało osób przyznaje się do tego, że gra dla nagrody. No, jakbym miał tak policzyć wśród znajomych golfistów osób, które otwarcie mówią, że grają dla nagród, to pewnie więcej niż 5 bym się nie doliczył. No wiesz, na pewno ten wynik w golfie nawet dla początkującego amatora jest ważny, bo to ci daje jakąś odpowiedź, na jakim ty dzisiaj jesteś poziomie. Dzisiaj przyszedłeś, zagrałeś tyle, jutro przyjdziesz, zagrasz tyle. I to jest pewne odniesienie do tego, co się dzieje z twoją grą, a często też kolega zagra lepiej, ty dzisiaj zagrasz lepiej, on jutro. Natomiast ja uważam, że największym uspokajaczem golfisty na polu jest taki bardzo mocno zepsuty dołek, czyli na przykład, bo jak wyjdziesz na pole i grasz na wynik i zagrasz na par 4, gdzie norma jest 4, zagrasz 6, no to mówisz, jeszcze jest okej. Jak zagrasz 7-8, jesteś niezadowolony. Ale jak tam zagrasz 16, to wszystko ci puszcza i mówisz, dobra, to już... W zasadzie tą rundę teraz już mamy wolne. Co ciekawe, zaczynasz grać wtedy bardzo dobrze, bo gdzieś tam uwalniasz te swoje... Znaczy najciekawsze jest to, że to, co mówicie jako osoby grające w golfa, to wydaje mi się, że jedna rzecz się rzuca w oczy. Jak to by było łatwe, to nikt by w golfa nie chciał grać. To by było nudne po prostu. Więc my się tak uładujemy trochę w sytuację, która jest sytuacją trudną, na własne życzenie. I teoretycznie później jakby trochę mamy pretensje, że skala trudności, nasza odporność jest trudna. No my jednym słowem przekraczamy te granice. Tylko z drugiej strony, jeżeli to robimy regularnie przez dłuższy okres czasu, to jestem pewien, że ta dyscyplina akurat bardzo przesuwa te nasze granice, jeżeli chodzi o procesy poznawcze. Mamy lepszą pamięć, uwagę, skupienie, nieporównywalną tak naprawdę do tego momentu, w którym my zaczynaliśmy. Natomiast to się oczywiście też wiąże, bo tu ja będę wracał też do tego tematu przewodniego, zmęczenia w sporcie. Jeżeli my te granice przesuwamy coraz wyżej, to też nie dziwmy się, że wymagania sytuacji coraz bardziej rosną. I teraz jeżeli my mamy niech będą cele wynikowe. Ja już nie będę mówił, czy to psychologicznie, czy lepsze wynikowe, czy lepsze zadaniowe, bo tu wiadomo, że będzie się mówić w ten sposób, że motywacja wewnętrzna jest powiedzmy mocniejsza, ale cele wynikowe w sporcie generalnie też muszą być. No to w tej chwili też poziom zmęczenia będzie wyższy, bo wymagania, sytuacje są wyższe. Więc my też trochę musimy zaakceptować, że niektóre sytuacje będą trochę przekraczały nasze aktualne możliwości, ale jeżeli my to będziemy regularnie robić, no to my w tą strefę powiedzmy
wejdziemy. Plastyczność taka neuronalna, ona generalnie, tak jak mówię, no kiedyś się rozmawiało o tym, że dziecko się uczy i ono coraz więcej umie, jak już jest starsze, to mu coraz ciężej się jest uczyć. A w tej chwili tendencja jest taka, o tym mówiliśmy, utrzymanie procesów poznawczych na jak najwyższym poziomie wraz z wiekiem, tak? Czyli my, pomimo tego, że już teoretycznie te połączenia się troszkę w mniejsze tempo jest ich tworzenia, one zanikają też, gubimy pewne umiejętności, pewne czynności ruchowe, to pamiętajmy, że właśnie takie uprawianie sportu powoduje, że my będziemy dłużej, efektywniej funkcjonowali. I wracając jeszcze do zmęczenia, i to jest, myślę, dla wszystkich widzów i słuchaczy też, to moja perspektywa. Jeżeli trenujemy, to trenujmy, nawet jeżeli zaczynamy w wieku późniejszym, trenujmy tak, jakbyśmy chcieli zostać mistrzem świata, tak? Zadbajmy o te obszary w ramach możliwości, tak, żeby trenować na poziomie profesjonalnym na miarę naszych możliwości. Czyli jeżeli ktoś ma możliwość trenowania 2 razy w tygodniu, a nie 5, czy raz w miesiącu, to może trochę przesadziłem, ale niech będzie ten raz w tygodniu, mówię w okresie letnim, to też do tego dostosujmy tak trening, żeby on jednak mimo wszystko był wyczynowy, żebyśmy my mieli szansę osiągnąć jak najwyższy wynik. Ja w sporcie generalnie, nieważne czy to jest sport amatorski, czy to jest sport zawodowy, ja bym nie rozróżniał. To jest kwestia człowieka. Jeżeli ten człowiek ma aspiracje, ma pewien program, ma pewien plan na siebie, to też by trzeba uwzględnić w tym wszystkim ten element zmęczenia. I teraz to już jest kwestia, tak jak mówię, nie chcę, to się mówi, nie wiem jak to się teraz mówi, ale chyba genderyzm bodajże. Ja bym takich terminów unikał generalnie. Chodzi o to, że jestem w określonym wieku, mam określone cele i tak samo mogę je zrealizować jak osoba ode mnie starsza, ode mnie młodsza w tej dyscyplinie sportu, tak? Bo niewiele jest takich dyscyplin. I powiem tak, ostatnio byłem podjąłem współpracę z kadrą siatkówka na siedząco. Tam jest dosyć dużo weteranów generalnie wojennych, gdzieś tam dużo byłych żołnierzy. Obejrzałem tą siatkówkę i powiem tak, oni mają dokładnie identyczne cele, jak siatkarze pełnosprawni, dokładnie identyczne. To dokładnie polega na tym samym, przy pewnych, powiedzmy, ograniczeniach wynikających ale cel jest ten sam. Ale cel jest dokładnie ten sam, tak? Oni chcą jechać na igrzyska, oni chcą zdobyć medal, oni chcą być mistrzami Europy, mistrzami świata, tak? A część z nich zaczyna absolutnie, nie mówimy od poziomu konstans, nie mówimy o handicapie jakimś tam, powiedzmy, który odbierzemy, że nie jest jakiś tam szczególnie warty uwagi. Oni zaczynają absolutnie z poziomu minusowego, bo ktoś im zabrał to, co oni mieli u siebie jako podstawowe. Wracając do zmęczenia, czyli tak, nie rozdzielałbym tego zmęczenia fizycznego i psychicznego, natomiast tu jeszcze zamykając ten temat, uwzględniłbym troszkę przy zmęczeniu wiek. W jakim wieku my jesteśmy golfistą. I jeżeli mówimy o regeneracji, bo to będzie pewnie kolejny jakby punkt, to myślę, że będzie inaczej regeneracja wyglądała u zawodnika młodszego, a inaczej określmy to zawodnika doświadczonego. Tak, zastanawialiśmy się właśnie, powiedziałeś tutaj jedną rzecz dobrze, o tym, że starajmy się trenować tak, jakbyśmy chcieli być mistrzami świata. Ja chciałbym tutaj 2 rzeczy podkreślić. Pierwszą to jest to, że jeżeli jesteśmy członkiem Polskiego Związku Golfa, mamy handicap, a większość naszych słuchaczy takowy, z tego co mi wiadomo, ma, to my jesteśmy zawodnikami. Amatorami, ale zawodnikami. Mamy licencję zawodników, amatorów, więc tutaj nie mówimy o rekreacyjnym... Można by powiedzieć, że każdy z nas się ociera w zasadzie o kadrę Polski, bo w każdej chwili możemy być powołani. Możemy odpalić wynik, tak? Tutaj posłuchamy, dobrze się odżywimy i kto nam zabroni zagrać? 11 punktów lepiej przez odżywienie, a drugie 11 przez dobre przygotowanie mentalne. No już masz minus 22 w 2 dni. To... No, polecamy 3 godziny. Polecamy nasz podcast, naprawdę cuda można wyczuć. Tak, i polecamy jeszcze a propos Polskiego Związku Golfa, bo już teraz wspomnieliśmy przed tygodniem, ale teraz już możemy powiedzieć, bo mamy wszystko potwierdzone. 25 maja walne zgromadzenie Polskiego Związku Golfa wybierze nowego, albo starego nowego, albo nowego prezesa. Mamy 2 kandydatów, bo niedawno czas na zgłaszanie kandydatów się zakończył. Obecny prezes pan Radosław Franczak i jego kontrkandydat pan Jakub Malkę przyjęli zaproszenia do naszego podcastu w tymże studio za
kilkanaście dni. Nagramy Czyli debatę. będziesz delegatem? No to Tak. Jeden głos, ale będę. Ale Ze 180. czy już masz wybranego? Czy dlatego ich Nie, zapraszasz? ja czekam na rozumiem. debatę. Czekasz na debatę? Generalnie ja czekam, ale powiem tak, ja nie spotkałem się, żeby w historii polskiego sportu kandydaci na szefa związku sportowego odbyli publiczną debatę, z którą będą się mogli zapoznać wszyscy członkowie związku. Zazwyczaj Tworzymy są historię. Tworzymy historię. Tutaj będą oczywiście zupełnie inny wystrój przygotowany. Dziś przyjechały już fotele, 2 dla panów prezesów. Będą mogli wybrać sobie, dla kandydatów na prezesa będą mogli sobie wybrać. Czekamy od was, nasi widzowie i słuchacze, na tematy, Trudne pytania. na pytania dla prezesów. To będzie match play na argumenty. 18 zestawów pytań, 18 bloków tematycznych i będzie to nagrane. Ciekawe, które wytrzyma to bardziej mentalnie i psychicznie. Powiem jeszcze inaczej, że obecny prezes zaproponował, żeby po podcaście przejść tutaj 5 metrów, może 15 metrów dalej obok do naszej sali symulatorowej i załatwić to po męsku. To dokładnie. Zagrać rundkę golfa, więc już zapowiadamy 22 maja, godzina 14:59, emisja debaty we wszystkich serwisach streamingowych, na naszym kanale na YouTubie. Słuchajcie. Czyli emisja będzie 3 dni przed wyborami. I będzie można zadzwonić do swojego kandydata i powiedzieć, słuchaj, ten pan X mi się podobał trochę bardziej niż pan Y, więc jakbyś mógł tam wziąć to pod uwagę. Ale wycelowany ten podcast jest idealnie, bo potem już jest cisza przedwyborcza. Już. Tak. Więc mamy 2 dni na to. Zapraszamy serdecznie do słuchania nas 22. To jest tak a propos tego, że wszyscy jesteśmy zawodnikami, amatorami i pozdrawiamy Polski Związek Golfa i pozdrawiamy od razu 2 kandydatów na... To ja jeszcze szybko od razu zaproszę wszystkich tych mniej zainteresowanych golfową polityką i działaniami związku na pierwsze otwarte Mistrzostwa Polski w próbnym swingu. Także... Szczegóły wkrótce. Serdecznie zapraszam. Miła atmosfera, niestresująca. Popatrz na Marcina, będzie startował na pewno. Super. Marcin, Od czegoś trzeba zacząć. Od czegoś trzeba zacząć. A tak już przechodząc do golfa, do tego, że jesteśmy jednak zawodnikami, amatorami, podczas jednego z wykładów szkolenia dla instruktorów, dla przyszłych instruktorów golfa PGA Polska, usłyszałem takie jedno zdanie, które mi mocno utkwiło, że jeżeli 3 razy lub więcej w tygodniu zajmujesz się daną dyscypliną, to już nie jest rekreacja, to już jest sport. Czyli jeżeli... To też dotyczy, nie wiem, na przykład wizyty u psychologa sportu, wizyty u fizjoterapeuty. Poświęcasz jakiś swój czas. Tak, poświęcasz czy choćby, nie wiem, czas. szukasz w internecie To już sprzętu. kończy się rekreacja, to już jest sportowe uzależnienie i tu mi się bardzo podobało to, co Marcin powiedział kilkanaście minut temu i to sobie gdzieś tam głęboko zanotowałem w swojej pamięci, że rozpoczynając przygodę golfową pakujemy się w coś takiego, w trudne sytuacje niejako na własne życzenie. Natomiast tak, a propos trudnych sytuacji, ja sobie przygotowałem takich 5 obszarów, które chciałbym, żeby Marcin potwierdził lub zaprzeczył, które dla mnie jako golfisty wciąż czynnego sprawiają, że ten golf jest jakby trudny mentalnie. W wielu, żeby nie powiedzieć w większości dyscyplin sportowych działasz jednak instynktownie. W golfie masz niestety czas, żeby się pomylić, żeby tęże pomyłkę rozpamiętywać. Męczy? To znaczy, to ja bym trochę przewrotnie powiedział w ten sposób. Jeżeli będziesz robił wszystko instynktownie, to będziesz tym zawodnikiem, na którego ja czekam, jeżeli chodzi o polski golf, który tą dyscyplinę, ewidentnie pociągnie do przodu, bo myślę, że to jest właśnie to, o czym mówimy. Czyli czy uderzenie ma być uderzenia, w ogóle taktyka rozegrania tych uderzeń absolutnie przemyślana, zanalizowana, czy ona ma być automatyczna, też przemyślana, tylko na poziomie takim w dużym stopniu intuicyjnym, zautomatyzowanym, ale nie przypadkowym.
Bo intuicja to wygląda tak, że mamy najpierw trening, dużo treningu i ja wrócę do tworzenia się nawyku ruchowego, czyli faza pierwsza to jest generalizacji, koncentracji, automatyzacji. Przypomnę, generalizacji zaczynam grać w golfa, powtarzam uderzenia po kimś, czy wiem mniej więcej jak to wygląda, czy mi ktoś pokazał, czy ja to zobaczyłem w formie wideo i próbuję to odtworzyć. Później się w fazie koncentracji zaczynam zastanawiać nad poszczególnymi elementami ruchu. Biodra, kolana, nadgarstki, przedramiona i tak dalej. Cała biomechanika ruchu. I na końcu już się nie zastanawiam, tylko to uderzenie wykonuję. Więc ja bym powiedział w ten sposób, że tak, wymagania dyscypliny, one są przede wszystkim bardzo duże, jeżeli chodzi o czas trwania i chociażby pod kątem koncentracji, tak, że to jest bardzo długi okres w stosunku do wielu dyscyplin, może nie do wszystkich, ale niedużo jest takich dyscyplin, które wymagają aż tylu czasu, tak, żeby zagrać chociażby, tak, tą jedną rundę. Więc ja myślę, że to jest umiejętność. Natomiast automatyzm on musi być. I jeżeli go nie będzie, no to znaczy, że my jeszcze nie jesteśmy w takim pełnym golfistą. Natomiast myślę, że też przy zmęczeniu tu będziemy mieli, zmęczenie jest jednym z elementów, poprzez które tracimy automatyzm. Czyli jeżeli zaczynamy robić drobne pomyłki w czymś, co było zautomatyzowane, powinniśmy sobie powiedzieć stop. I teraz mamy 3 możliwości. Albo jednak wrócić do tych rutyn, które gramy. Drugie, tego bym się nie bał, zrobić przerwę na przykład tygodniową, 2-tygodniową od golfa, jeżeli jestem zmęczony, znużony na poziomie psychologicznym. Trzecie, o czym jeszcze nie mówiliśmy, zmienność treningu. To nie padło. Ja bym bardzo zachęcał golfistów generalnie do jakiegoś sportu, jeżeli traktujemy ten golf znowu poważnie. Ja nie mówię wyczynowo, amatorsko, tylko mówię o czasie, który poświęcamy temu golfowi. Sport uzupełniający, on też nas będzie trochę chronił przed takim zmęczeniem, znużeniem na poziomie psychologicznym. Oczywiście to nie może być sport wykluczający, bo jeżeli ktoś będzie ćwiczył przykładowo kulturystykę, no myślę, że to nie będzie bardzo dobre połączenie akurat z golfem, ale jeżeli ktoś będzie ćwiczył na przykład gimnastykę, to już tak skrajnie podałem. Yoga jest ponoć dobra. No tylko yoga bym powiedział trochę z innej beczki. Myślę, że dla słuchaczy też jako metody... Pamiętajmy o tym, że dla golfistów w naszym wieku yoga jest dokładnie takim samym pakowaniem się w trudne sytuacje jak golf. Rozmawiajmy o różnych... Tak, no trudno mi się z tobą nie zgodzić. Tak może być. Natomiast też wszystkich widzów, słuchaczy bym zachęcił do jednej rzeczy. Jeżeli szukamy technik, które służą regeneracji i wypoczynkowi, to pamiętajmy o jednej rzeczy. Te metody, one nie są przypadkowe. Metody, powiedzmy yoga, to są metody opracowane na Dalekim Wschodzie i one w dużym stopniu też uwzględniają pewien kontekst kulturowy. I ja bym zachęcał jednak też, żeby szukać takich narzędzi wewnątrz tego, co już mamy jakby w zakresie metodologii w ogóle treningu u nas. Z rzeczy, do których bym zachęcał, takich też trochę w oparciu o nowe technologie, zachęcałbym do floatingu, tak? Czyli o floatingu chyba tam nie rozwijaliśmy tego tematu, ale mamy komory, w których powiedzmy to są takie... Zachęcałbym wszystkich, żeby spróbowali. Jesteśmy zamknięci w komorze, nie dociera do nas obraz, dźwięk, nic. Leżymy w solance, unosimy się w tej wodzie. W pewnej chwili nie wiemy, gdzie jest góra, dół. Oczywiście, jeżeli ktoś ma klaustrofobię, to zachęcam do wersji pośredniej ze światłem i z delikatną muzyką. Natomiast jest to fajna metoda regeneracji. I teraz, jeżeli chodzi w ogóle o metody regeneracji, tu wspomnieliście o jodze, ale tak ja bym w takiej pewnej kolejności to uporządkował. Pierwsza rzecz, racjonalny trening sportowy. Jeżeli jesteśmy, no ja o sobie mogę powiedzieć, załóżmy 50-letnim golfistą, to nie zacznę od treningu ogólnorozwojowego 5 razy w tygodniu i pracować na dużych obciążeniach, bo generalnie później 1,5 miesiąca będę się regenerował po 1 tygodniu ćwiczeń, więc nie ma tej perspektywy. Trzeba dopasować trening i jego intensywność do etapu, na którym jesteśmy, nie wiekowego, tylko do etapu też treningowego, tak? Bo możemy być 50-letnim golfistą świetnie trenującym. Druga rzecz, przy zmęczeniu, mówiliśmy o śnie, natomiast ja powiem jedną rzecz. Nie bądźmy aptekarzami.
To nie jest tak, że my nie dośpimy 1 godziny i będziemy 10 uderzeń musieli mieć więcej na polu. To nie tak działa. We wszystkich przelicznikach dotyczących snu generalnie pokazuje się 3 wartości. Pierwsza, zalecana dla danego wieku, czyli w moim przypadku to będzie 7-9 godzin. Ja dokładnie nie pamiętam wartości, ale tam jest od 26, niech będzie do 55 lat. To jest 7-9 godzin. I mamy drugą wartość. Może być wystarczające. Tam przeważnie jest 1 godzina odjęta, czyli jesteśmy, nie wiem, na zawodach, niech będzie, na jakichś amatorskich mistrzostwach świata branżowych swoich, mistrzostwach Polski branżowych, wszystko jedno. To jak nie dośpimy 1 godzinę, nie ma to żadnego tak naprawdę znaczenia w krótkiej perspektywie, bo w dłuższej już może mieć. Ale pamiętajmy też o górnej wartości. Powyżej. Czyli dla mnie powyżej 10 godzin to już będzie za dużo, czyli powinienem spać najlepiej 7-9 godzin. Jak nie mam czasu, wystarczy 6, a jest tak, że nieraz jadę na przykład na zawody, mam dużo rzeczy do zorganizowania. To jest druga metoda. Trzecia metoda, o czym mówiłem, techniki oddechowe już. Wszystkich golfistów, ja myślę, że to w ogóle też kiedyś może być temat generalnie, jeżeli chodzi o stres, ale w technikach oddechowych ja zachęcam do najprostszej metody. 2 sekundy wdech, pół sekundy pauza, 4 sekundy wydech, pół sekundy pauza. Jeszcze raz. 2 sekundy wdech. Tu już widać, że Cezary ćwiczył. A ja nie. Marcin nie, ale obaj bierzecie wdech nosem, czyli 2 rzeczy wiemy. Że to jest takie zgodne, powiedzmy, z zasadami. Już mogę? Tak, już można. Okay. Dobra, 2 sekundy wdech, pół sekundy pauza, 4 sekundy wydech. Wiesz, czym ja miałem największy problem, jak robiłem to podczas treningów i pracy z tobą? Te pół sekundy. Ja nie potrafię odliczyć pół sekundy. Dlatego korzystałeś z pewnych wspomagaczy, czyli miałeś balon, który się rozszerzał i zwężał i tam było dokładnie to wyliczone. 2 sekundy, pół sekundy. Pauza. I teraz tak, jeżeli to jest w rutynie przedstartowej, to nasz dźwiękowiec nas zabije, bo dmuchamy do mikrofonu. Natomiast w tej chwili to, o czym też jeszcze nie mówiliśmy... Jeśli się zdenerwowało, niech sobie zrobi ćwiczenia oddechowe. Teraz tak, zobaczmy jedną rzecz. Jeżeli chodzi o regenerację, tu mamy opanowaną długość wdechu, wydechu, czasową. Natomiast zachęcam wszystkich grających w golfa do zaopatrzenia się w trenażer oddechowy. Można sobie wpisać w wyszukiwarkę. Mamy aplikację na telefonie, mamy urządzenie z oporem powietrza. To nie jest taka maska, powiedzmy, jak widzimy gdzieś tam przy badaniach sportowców, tylko małe urządzenie z ustnikiem. Tam jest regulacja, to jest sprzężone i mamy nie tylko długość wdechu, wydechu, ale też mamy ilość wdychanego, wydychanego powietrza. Na tym urządzeniu rano sobie robimy test i już później to, co robimy dalej, to wynika z tego testu. I tam są różne cele. Pierwszy cel to może być zwiększenie pojemności płuc, drugi cel to mogą być techniki koncentracji uwagi, tam jest parę technik oddechowych i trzeci to są metody relaksacji i regeneracji. To nie są w tej chwili drogie urządzenia, natomiast aplikacja, szczególnie dla młodszych osób grających w golfa, ona jest bardzo czytelna. Tam mamy pewne wskaźniki, co mamy osiągnąć, mamy przypominajki. Jak to się nazywa? Trenażer oddechowy. Ja kupuję, zamówić dla ciebie? Zamów, no. To bierzemy 2. Ja prześlę. Jakaś promka będzie. Ja oczywiście nie chcę jakiegoś konkretnego producenta sprzętu, nie mogę tego nawet zrobić, ale trenażer oddechowy, każdy sobie znajdzie kilkadziesiąt co najmniej urządzeń w oparciu o aplikację. Nie, my za chwilę kogoś poprosimy, żeby był partnerem naszego odcinka podcastu i będziemy wtedy reklamować. Używajcie tego trenażera, to wam się poprawi. Przynajmniej pojemność płuc. Jeszcze drugi punkt, o którym bo mówiłem, że tu zgodnie z regułą robicie wdech nosem. Też nie mieliście nigdy tak przesuniętej przegrody, żeby nie móc tego zrobić, nie? Ja się często spotykam w tym sportach walki, tak? Ja mówię, zrobisz wdech nosem, wydech ustami i zaczyna się problem. No i nie ma szans, nie? A w którą ci w sportach walki dostają stronę? Tak bardziej lewą mają zmierzczoną, czy prawą część? Zachęcam do sondy. Czy lepsze wyniki plus statystyki. Czy lepsze wyniki osiągają praworęczni golfiści, czy leworęczni? I to już można trochę przełożyć w zależności od stylu walki. Praworęczny to przeciwnik jest z lewej strony. Bardziej trzeba zwrócić uwagę na przeciwnika niż na samego siebie. Nie?
Tak bym A powiedział. zdradź może tą tajemnicę. Czy praworęczni, bo ja nie doczekam do końca odcinku. To nie, to jest akurat sonda dla was, natomiast badania w tenisie pokazują, że statystycznie zawodnicy, te, które były w tamtym momencie, bo to się też oczywiście zmienia, dla wszystkich golfistów pamiętajmy, że w tej chwili absolutnie tendencją jest dążenie do oburęczności, obunożności, obuoczności. I to myślę, że na poziomie treningu też można trochę wykorzystać. Oczywiście trenerzy muszą to wpleść w to, żeby nie gubić pewnego nawyku ruchowego, bo ktoś powie, że powiedzmy możemy gubić nawyk, ale po konsultacji z trenerem generalnie, bo to też jest związane z koncentracją uwagi, ćwiczenia symetryczne, tak? Czyli powiedzmy jedną ręką rysujemy trójkąt, drugą rysujemy koło. To może, Cezary, spróbujesz, nie? Bo z tym oddychaniem widziałem, że chętnie chciałeś pokazać, natomiast no tam kółko robisz, a tam robisz trójkąt, nie? Możesz Nie, w powietrzu. Od góry mogę zacząć? No jak chcesz. Zamknąłem. Tylko powiedz nam, którą co rysujesz, bo... Tu był trójkąt. Tu był trójkąt. Taki trochę końcówka była taka trochę, wiesz, owalna niestety, ale no nie udało mi się, no nie przeszedłem tego tekstu. Oddychanie sobie zaliczyłem, tego sobie nie zaliczam, ale popracuję nad tym w domu. Natomiast to, co powiedziałeś, czy wydaje wam się, że przejście golfisty praworęcznego na grę kijami leworęcznymi to jest duży problem dla golfistów? Takich już trochę grających? To znaczy takie... Dobrze, dałbym ci kije leworęczne i powiedział, graj ze mną. Żebym grał, tak? Tak. Ale już do końca życia? Nie, czy... no... żeby sobie zagrać rundkę? Tak. I sądzisz, że zagrałbyś dużo gorzej? Zagrałbym dużo gorzej. Myślę, że zagrałbym dużo gorzej, przynajmniej pierwszą rundę, a potem jakbym zaczął trenować tymi kijami, no to w pewnym momencie no pewnie nie doszedłbym do takiego poziomu, jak na tę moją dominującą stronę, ale doszedłem do takiego znośnego poziomu, żeby mnie to nie frustrowało. Marcin, jak ci się wydaje? To znaczy, no ja znam wiele dyscyplin, gdzie trenowanie obustronne jest jakby standardem, żeby poprawić stronę dominującą. Więc zakładam, że dokładnie by było to samo w przypadku golfistów. Druga rzecz, do której bym bardzo zachęcał. A ja może skończę, zanim opowiesz o drugiej rzeczy, bo ja to pytanie zadałem mega świadomie, bo wspomniane szkolenie dla instruktorów przyszłych golfa PGA Polska, zajęcia z techniki i była nas grupa bodajże 12 osób. Każdy miał te zajęcia poprowadzić, no ale na tym kursie są raczej ludzie dobrze grający, bo tam jest też granica handicapowa, czyli trzeba już naprawdę dobrze grać w tego golfa, żeby w ogóle dostać się tam. No i trzeba było, żeby ktoś przyszedł i tak trochę koślawo pouderzał, jak początkujący. I jakież było nasze zdziwienie praworęcznych golfistów, kiedy każdy z nas dostał kij dla leworęcznych. Dla większości to była kwestia 5, max 10 uderzeń i w zasadzie grali prawie że podobnie. Ten swing był bardzo podobny. Te dystanse, to przyznam, nie pamiętam. Dyspersja też była jakby na tym samym poziomie, więc dla dobrze grających zawodników przejście na leworęczne kije. Golf jest jeszcze taką dyscypliną, że czasami te uderzenia w drugą stronę nam się po prostu przydają na polu w różnych sytuacjach, gdzie musimy odwrócić kij i zagrać tym swingiem w drugą stronę, bo piłka leży przy drzewie albo, nie wiem, pod płotem. Ale to też rozwija fizycznie, nie? Równomierność rozwoju fizycznego obu stron ciała jest bardzo ważna. Nie wiem, czy tenisiści też trenują drugą ręką, czy... Jak najbardziej. Tak? I to w bardzo różnych jakby celu. Część, żeby wzmocnić rękę dominującą, ale też, żeby na przykład lepsza była koordynacja wzrokowo-ruchowa. Czyli żeby dokładniej tą piłkę w lepszym punkcie jakby, żeby uderzyć. Nie musimy też sięgać do dyscypliny sportowej. Każdego bym zachęcał do mycia na przykład 1 tydzień zębów, szczególnie szczoteczką elektroniczną, lewą ręką i tydzień prawą. I też tą sprawność ciekawe. zyskujemy, bo tu chodzi o to, że zyskujemy prostymi czynnościami życiowymi sprawność ręki niedominującej, tylko i wtedy mamy dużą liczbę powtórzeń. No oczywiście pisanie, dużo jest takich ćwiczeń, że na przykład się wykonuje jakieś
wzory takie same odtwarza lewą, prawą ręką. Ja bym generalnie do tego zachęcał My często się na każdego. tym łapiemy w momencie dopiero urazu którejś skończeń, że tą drugą trzeba uruchomić, podpisać się lewą ręką, albo nie wiem, ukroić coś, albo skorzystać z Ale nożyczek. ja przed chwilą i się sprawdzałem, to te szczoteczki wychodzą mi zdecydowanie lepiej niż to rysowanie kółka i trójkąta. To na W sumie Cezary wymyślił nową metodę, czyli mycie dwoma szczoteczkami szczoteczkami. równocześnie, ale to jakiś pomysł też jest, nie? Albo można też jedną szczoteczką, 2 rękami. Ale posłuchajcie, ta dwuminutowa procedura mycia zębów skraca się do minuty, co w ciągu 365 dni w roku daje nam 6 godzin na golfa więcej. To jest 1 runda golfa więcej. I teraz, żebyśmy nie byli zmęczeni, to Myciem zębów? żebyśmy nie poszli w taki perfekcjonizm, że wszędzie szukamy, tu zaoszczędzimy, tam zrobimy. Mi się przypomina ten film Barei, nie? Że on tam nawet się kłaść nie musiał spać. To trochę Mleko ma najszybszy transport. na tej zasadzie. Więc właśnie tu jest ta kwestia tego punktu równowagi, że dużo ale za dużo niekoniecznie. Nie? A propos tego, o czym wciąż rozmawiamy, czyli tego czasu na myślenie, że chcielibyśmy działać instynktownie, to o tym, że to działanie instynktowne jest generalnie najlepszym rozwiązaniem, to ci najlepsi golfiści na świecie wiedzą, bo ja kilkanaście miesięcy temu zaciekawiło mnie w jednym z wywiadów z jedną z najlepszych obecnie golfistek na świecie. Jej jedna wypowiedź, droga do sukcesu. Tam padło takie zdanie, że żeby być bardzo dobrym w golfie, to trzeba być albo genialnym i to wszystko sobie poskładać, albo być takim w cudzysłowie idiotą i po prostu mieć to co Marcin powiedziałeś, taką iskrę, czyli nic nie rozkminiasz, nagle nauczyłeś się grać, w sumie nie musisz nic wiedzieć o to swingu. po prostu bardzo proste, że trzeba uderzyć kijem w piłkę. No tak, bo golf jest generalnie prosty, tak? No jest mega skomplikowany technicznie nawet, ale to wielokrotnie jest powtarzane, że nie ma idealnego swingu. Jest swing, który akurat jest dla ciebie po pierwsze bezpieczny. Zasady zadania jest proste. Trzeba tę piłeczkę umieścić w tym dołku i tyle. No. I dopiero jak zaczynamy o tym za dużo myśleć, to się robią problemy. To jeszcze zostały nam 4 punkty takie, które sobie wynotowałem, a zostało nam tylko jeszcze mniej więcej kwadrans podcastu, więc trochę przyspieszamy. Czy jakby statyczność tego sportu, bo on jest jednak statyczny. Idziemy, to jest 2-3 minuty tego uderzania tak na dobrą sprawę na rundę. Czy to też może męczyć mentalnie, psychicznie? No, myślę, że nawet nie statyczność, tylko te przerwy. Nieproporcjonalnie krótki czas gry w stosunku do czasu trwania. Ja myślę, że to jest wyzwanie i organizacja tego czasu, żeby nie być właśnie zmęczonym. Organizacja tego czasu to jest kluczowa tak naprawdę. Mi się kojarzy ze skokami do wody. Że skok to do wody jest... trwa ułamek sekundy, a ta procedura, wchodzenie na tę wieżę, czekanie na wyniki i to jest podobne, że ten kluczowy moment trwa tylko pyk, tak jak uderzenie piłki. Nie? Nawet wyjście z basenu jest dłuższe też, nie? Dokładnie. I potem siedzą w jacuzzi z tymi ręczniczkami. Tak, sędziowie, którzy oceniają, w ogóle nie wiem, o co im chodzi. Co oni zdążą zobaczyć tak na dobrą sprawę? Jak nie było jeszcze kamer, powtórek... Teraz zobaczcie jedną rzecz. Jak mało jest badań źródłowych w golfie w ogóle. No bo tak, teoretycznie moglibyśmy wziąć, załóżmy 100 golfistów w Polsce na różnym poziomie i zbadać ich predyspozycje temperamentalne, powiedzmy określone. I jestem jednej rzeczy pewien, że osoby, które zostają w golfie na dłużej, one też mają pewne cechy charakterystyczne, że powiedzmy są bardziej cierpliwe, o tak bym określił, tak? Są w stanie dłużej czekać na zakończenie rywalizacji. No są osoby absolutnie niecierpliwe. Zresztą też w golfie są tacy zawodnicy, tak, że on chce jak najszybciej, powiedzmy. No ale zgodzimy się, że on wysokich wyników na dłuższą metę, takich maksymalnych dla siebie nie osiągnie. Więc ja myślę, że tu jest w ogóle duże pole do popisu. Natomiast jako, że ten wysiłek jest bardzo długi i znowu łącząc to ze zmęczeniem, no to myślę, że ta regeneracja, bo wszyscy mówią o rolowaniu, to jest standard już w tej chwili w golfie, tak? Na każdym poziomie. Stretching, rolowanie, część osób masaż, część odnowa. Natomiast mało się mówi o tej odnowie w trakcie gry. Tu z dietetykiem na pewno rozmawialiście o tym, że w trakcie gry
też trzeba ten posiłek, powiedzmy, No tak. czy określone składniki przyjmować, Pić. ale powiedzmy Jeść. też można pewne elementy psychologiczne w trakcie, podstawowe wiadomo, to już mówiłem o technikach oddechowych, wizualizacja, odpoczynek. Ja myślę, że też są zawodnicy, w ogóle to jest też by był ciekawy trening, skondensować samą liczbę uderzeń w czas dla danego zawodnika, bo ten czas się różni, tak? W zależności chociażby od czasu, w jakim oddamy uderzenie. No ale powiedzmy, to jest, też zachęcam tu słuchaczy i widzów do tego, żeby policzyć sobie, ile było gry w grze faktycznej. No i to jest ciekawe, nie? Bo są takie badania, natomiast to trzeba by policzyć dla siebie samego. I się może okazać, że przez te 4 godziny ja grałem tam ileś, nie? To będzie bardzo mały... 2 minuty. Na przykład, nie? To będzie bardzo mały ułamek tak naprawdę. I teraz to też można trochę pójść na poziomie treningu. Chcemy grać trochę w sposób bardziej zrównoważony, wydłużyć to na przykład do 2,5 minuty. Nie rozmawiać tylko o pojedynczym uderzeniu, tylko odnieść się na przykład do całości. Do rutyny. Całej rutyny. Tu mamy dużo możliwości różnych. W to możemy wpleść statystyki, w to możemy wpleść bardzo różne rzeczy, natomiast ja myślę, że też trzeba szukać takich metod bardzo, że tak powiem, bardzo prostych, tak? My z Marcinem podtrzymujemy, że my się na te badania piszemy, które Bardzo chętnie. Marcin nam Ale tych zapowiedział. badania nie zrobię, bo musielibyście obejrzeć, to jest też ciekawe, obejrzeć najlepiej, nagrać na wideo całą swoją grę. Na szczęście później przerw nie musicie oglądać, więc tylko zostawić same uderzenia i policzyć czas. Przecież mamy podcast o tym. Do nagrania, tak, na polu. Do zagrania na polu, No więc tak, to tak. Może wtedy weźmiemy sobie sekundanta, który będzie sekundy liczył nagrywał każdego. tylko nasze uderzenie. To będzie komiczne. Ale jeden z gości naszego podcastu zwrócił nam uwagę na to, przynajmniej mi, bo no, grając 20 parę lat w golfa też niby o tym wiedziałem, ale się dowiedziałem, że chyba nie ma drugiej takiej dyscypliny sportu jak golf, gdzie trening się tak różni od rywalizacji, czyli zawodów. Nie? Bo my trenujemy w zasadzie, rzadko który golfista, wiadomo, gramy rundy treningowe, ale główny trening odbywa się w warunkach, gdzie stoimy, mamy ileś tam piłek i powtarzamy te uderzenia w krótkich odcinkach czasu. Czyli nasz trening, na przykład, jeżeli idziemy trenować, trwa godzinę, a tego uderzenia, trwa, to raz, że gra się 4, ale tego uderzenia to nigdy nie ma tyle, co na treningu na rundzie, nie? I to wszystko nam się tym golfistom... Wieje nudą na rundzie. No tak. sobie To znaczy, wiesz, jak grasz 143 uderzenia na rundzie, to nie wieje nudą. To cały czas uderzasz, ale... Tylko pod kątem zmęczenia to jest absolutnie też jakby uzasadnione, w tym sensie, że wiadomo, że na poziomie treningu trzeba zrobić dużą górkę. No i znowu, ja wrócę do tenisa, nie chcę za często wracać, ale powiedzmy, ciężko sobie wyobrazić, żebym ja zaserwował treningowo tyle serwisów, co na przykład w secie. Ja zaserwuję 200-300 serwisów, to jest duża liczba. No tak. Na poziomie treningu, później jeszcze poprawię na przykład po południu jakąś tam ilością. Więc wiadomo, że treningowo robię to z górką, ale żeby nie być zmęczonym, to tą górkę trochę musimy mieć. I myślę, że to też jest parę takich pomysłów na zagranie, ja wiem, że to już by był skrajny przypadek, ale zagranie 1,5 rundy, nie na przykład, nie wiem, 20, 7 dołków, przykładowo więcej, czy jeszcze więcej. Chodzi o to, żeby sobie robić pewną górkę pod kątem wymagań. Przesuwać granice i później jak gramy, no to wiadomo, że jest, tylko że różnice chyba to nie jest kwestia dyscypliny tak naprawdę. To jest kwestia trenowania w warunkach takich powiedzmy neutralnych i rywalizacji na najwyższym światowym później poziomie. I oczywistym jest to po pulsie, o tym rozmawialiśmy z Koczką, ten turniej jest Red Bulla, gdzie mierzy się podczas skoku puls. Tam jest powiedzmy 160-170 puls. No to jest bardzo wysoki puls przed oddaniem skoku, tak? Ktoś ma 150, a przecież on nie jest zmęczony. On oddaje skok, więc to wszystko to są też emocje, które ten nasz puls podwyższają i dokładnie tak samo jest w golfie. Teraz tak, bo to myślę, że to jest w ogóle klucz tego wszystkiego, czy szukać metod psychologicznych, gdzie my zmęczenie ograniczamy, skutki, czy nie dopuszczać do zmęczenia. I ja bym jednak poszedł w tym kierunku. Duża część naszych działań powinna być do niedopuszczenia do zmęczenia poprzez trening fizyczny, regenerację, odpoczynek, odżywianie. A już jak jesteśmy faktycznie zmęczeni, to znaczy, że my tylko do tego dopuściliśmy. To jest tak jak zakwaszenie. Jeżeli my, oczywiście w pewnych dyscyplinach się ćwiczy beztlenowo, więc
więc bardzo się zakwaszamy. Ale skrajne zmęczenie w golfie, no to by czy za duże już powiedzmy psychiczne znużenie, z którego będziemy długo wychodzić później, to znaczy, że my przekroczyliśmy treningowo czy startowo pewną granicę. Ja myślę, że to jest też dobór turniejów, tak? Za duża liczba turniejów u kogoś, kto zaczyna grać turnieje. To już jest trochę błąd, tak? W tej chwili. Tak samo jak za mała zresztą, tylko z innego powodu. Za dużo trenowania, na przykład nie będąc do tego przygotowanym, tak? I tak dalej, i tak dalej. Powiedziałeś o tych 300 serwisach podczas treningu, to ja tak nawiążę do takiego pytania, które gdzieś tam w jakimś quizie ostatnio przeczytałem, to można wygrać 10 spotkań. 300 uderzeń to do wygrania 10 spotkań, bo ile potrzeba w tenisie do wygrania seta uderzeń? Nie mam pojęcia. Ktoś to liczył? Tak jak No zobacz, 4 asy serwisowe wygrywasz gema, 4 podwójne błędy serwisowe przeciwnika wygrywasz następnego gema, czyli 12 asami serwisowymi i 12 podwójnymi błędami serwisowymi można wygrać seta. Musisz mieć dobrego przeciwnika jeszcze, który cały czas ładuje w siatkę podwójne błędy. Trzeba dobrać przeciwnika, chodzi o minimalne ilość można uderzeń, pobić, o ile nie jest już pobity. Teraz tak, wracając znowu do badań i do golfa, ja szukam jakby trochę zawsze takich badań źródłowych, no i badania były takie, ile trzeba podjąć decyzji, żeby oddać jedno uderzenie. Nie? Jak ja zobaczyłem literaturę na ten temat, to rozstrzał jest ogromny, ale powiedzmy na przykład jedne badania od 5 do 10 decyzji, nie? No zgodzimy się, że ten rozstrzał jest absurdalny. Od 5 do 10, to możemy powiedzieć od 500 do 1000 tak samo, tak, nie? Tak. Inne badania pokazują, tych decyzji wiemy, że jest dużo, ale tak faktycznie myślę, że też nikt szczególnie się nie zajął naukowo tym, żeby zbadać, ile jest decyzji, powiedzmy wszystkich nie znajdziemy, ale chociażby z danej dziedziny. Technicznych, taktycznych, psychologicznych, jakichś tam powiedzmy związanych z czynnikami zewnętrznymi, pogoda, tak dalej, związanymi ze sprzętem i to by można policzyć w jakiś dokładniejszy sposób. I na przykład, żeby było mniejsze znużenie, zmęczenie psychologiczne, to możemy komuś powiedzieć, ogranicz liczbę decyzji na przykład o tyle. Ale to już jest do jego gry dopasowane znowu, tak? Kłania się statystyka, ja też jestem akurat miłośnikiem statystyki, co w psychologii mi generalnie pomaga, ale nie zawsze też do każdego trafia, tak? Bo... Generalnie rzecz ujmując, to tutaj jakby płynnie udało ci się wejść w kolejny moją wynotowaną taką przeszkadzajkę golfową, która męczy. Tak na dobrą sprawę mówi się, że ten swing golfowy jest jeden, tak? Ale tak na dobrą sprawę to jest jeden swing, który tak na dobrą sprawę nigdy nie jest taki sam. Jest to pewnego rodzaju powtarzalność połączona z brakiem powtarzalności jeszcze pod presją, więc to też chyba w jakiś sposób tutaj też podejmują decyzję, jak tą piłkę zagrać. Może męczyć? To znaczy, tu już dużo od treningu zależy. Dla mnie trenowanie w neutralnych warunkach, ja to bardzo często na polach golfowych widzę. To jest takie, chodzi mi, nie ma tego ciśnienia. Trzeba by trochę trenować pod presją, w otoczeniu bodźców rozpraszających. Powinna być jakaś stawka, o tym już rozmawialiśmy. No ona nie musi być, że tak powiem, materialna. No różna może być. Ale generalnie mi trochę brakuje na poziomie treningu w golfie. To wynika z czynników obiektywnych, wiadomo, nieraz. Ale jednak brakuje takiej presji i my później przeskakujemy z sytuacji neutralnej do sytuacji presji. Sam poziom turniejów, sam handicap nie załatwi sprawy, bo my turniejów gramy bardzo mało w stosunku do tego, co trenujemy. To jest naturalne. Więc trzeba by sobie gdzieś tą presję trochę podciągać. My sobie z kolegami na rundzie zawsze presję nakładamy. Ale zawodnicy generalnie, ja teraz, uwaga, przemawiam oficjalnie jako niezbyt wielki miłośnik ligi LIV. Zawodnicy, ci najlepsi na świecie, nie lubią grać z przeszkadzajkami, bo tam na LIVie jest głośno, ciągle jest ta muzyka, więc coraz częściej wracają z tychże rozgrywek. Nagrody finansowe też raczej tam są niemałe. No i też ich to nie zadowala. Czyli najlepsi golfiści nie lubią grać z przeszkadzajkami i o dużą stawkę. Najlepsi golfiści nie lubią tak grać, jak są najlepszymi golfistami. Natomiast jak oni zaczynali grać golfa, uczyli się golfa, to grali w warunkach, w których mogli grać. I bardzo często tam były przeszkadzajki takie absolutnie naturalne, wynikające jakby z tego, że pole było
określone, że gracze byli określeni, że sytuacja była Jeszcze określona. pamiętajmy o historii Tigera Woodsa, czyli jednego z największych golfistów w historii, który jak był mały i zaczynał grać w golfa, to jego ojciec chodził z nim i mu specjalnie przeszkadzał podczas Tak, uderzeń. ja oczywiście powiedziałem to totalnie żartem, bo wiadomo, że po kilku sezonach i po Ja coś czuję, że ty chcesz kontrakt od Lee Woodsa, żeby oni cię to zaprosili, oni bo już Czarek zagra mają jeden konta sezon. zapełnione, że mogą sobie pozwolić na to, okej. Ja bym, jak mnie pytasz, to ja bym przy tej muzyce ze 4 lata pograł, nie ma problemu. Ja generalnie też dlatego tak mówię, może się miejsca jakieś zwolnią. Tutaj już mówić. zgubiliśmy po 22 punkty na rundę, więc idziemy w Skoro to. ten podcast nasz dociera coraz szerzej, no w końcu musi dotrzeć do Liwu. No, tylko Nie ma poczekać. opcji. Nie ma opcji. A propos właśnie Liwu, w Liwie mamy takie pseudodrużyny, tak? To miała być atrakcja. Dla mnie to jest generalnie rzecz mówiąc zamieszanie, ale w takim naszym normalnym golfie, czy amatorskim, czy z tego normalnego, takiego standardowego i historycznego rywalizowania na najwyższym poziomie, tam się gra tylko i wyłącznie na dobrą sprawę indywidualnie. Ten brak przeciwnika, brak drużyny też nie pomaga w tym naszym golfie chyba, tak? Też może męczyć. To znaczy, ja nie pamiętam, który piłkarz, no ale mówił, że on się bardziej nie czuł samotny, niż grał tam w jakimś turnieju, w jakichś mistrzostwach świata, nie? Że on się nigdy w życiu nie czuł bardziej samotny. Tam było 22 osoby na boisku, plus powiedzmy kilku sędziów i tak dalej. Więc ja myślę, że to nie jest kwestia dyscypliny trochę jest, natomiast to jest kwestia finalnie w sporcie, jeżeli już gramy o coś, to my finalnie tak czy tak jesteśmy samotni. Ja bym powiedział, że osoby uprawiające pewne, o tym też już jakby, to są akurat badania, w zależności od tego, od naszych predyspozycji, jakie wybieramy dyscypliny sportu. Znowu, myślę, że osoby grające w golfa, oczywiście tu mamy dużo osób towarzyskich, które gdzieś tam mają kontakt, ale ja bym powiedział tak, że wśród osób grających w golfa jest dużo osób takich jakby trochę są w grupie, ale to są jednak w pewien sposób, bym powiedział, samotne wilki. No jeżeli ktoś jest w stanie sam trenować 4 godziny, powiedzmy, to już trzymam się tych 4 godzin, chociaż to czysto teoretycznie, w jakichś tam warunkach pogodowych, będąc sam na polu, bo nikogo na przykład nie ma, no to znaczy to, jeżeli on by nie lubił trochę przebywać sam ze sobą, to on by tam nie wytrzymał tych 4 godzin. A trochę się z tobą nie zgodzę, bo gościliśmy w podcaście Jurka Dudka i tutaj podałeś przykład bramkarza i oczywiście tak, Jurek podkreślał to, że on był tym bramkarzem i na nim spoczywała ta ogromna odpowiedzialność i on był taki wyalienowany, musiał się w jakiś tam sposób specjalny przygotowywać do każdego meczu, inaczej koncentrować. Jednak bramkarz jest taką trochę zupełnie inną postacią w tej piłkarskiej drużynie. No bo tak już mówiąc o tych pozostałych 20 biegających na tym boisku piłkarskim, porównajmy ich do golfistów. W momencie, kiedy golfista ma 4 nieudane strzały, czyli 4 piłki na aucie, to w zasadzie jeżeli gra turniejowo, no to może jechać do domu, bo tego turnieju nie wygra. Zawodnik środka pola, czy też nawet napastnik, jeżeli 4 razy nie trafi w bramkę, to się tak na dobrą sprawę nic nie dzieje, bo on trafi raz na 5 razy i jest okej, tak? A nawet jak nie on ma fatalny dzień, to go za chwilę zmienią, wejdzie kolega albo inny kolega z drużyny, jak go nie zmienią, zrobi za niego robotę i wygrała cała drużyna. My tutaj w golfie jesteśmy sami ze sobą. Dla mnie, moim zdaniem, ale to też jednak męczy. nawiązując do tego, co Marcin powiedział, to może być tak, że jesteś napastnikiem podczas takiego wielkiego meczu. Masz 3 sytuacje 100%, a nawet do pustej bramki. Gdzieś tej piłki nie trafiasz i przegrywasz 1-0 i wtedy... Ale to wtedy się na bramkarza zwali, że... Wiesz co, ale to wtedy niby przegrywa cała drużyna, ale jednak wszyscy pamiętają, co się stało i można się poczuć samotny w sporcie drużynowym również, tak jak na polu golfowym. Ale to są takie, powiedziałbym, przypadki niezbyt częste. No dobrze, ale my w golfie jesteśmy narażeni na to. A ile razy masz tak, że grasz w turnieju bardzo ważnym i wywalasz 4 piłki na auto? No to jakby też w turniejach ważnych się to nie zdarza. To też, Cezary, bardzo ważna rzecz psychologiczna, bo tak, i to jest w ogóle chyba podstawa też tego wszystkiego pod kątem też zmęczenia. My nieraz mamy jakiś jeden przykład kogoś, czyli przykładowo mamy wybitnego golfistę, załóżmy, czy golfistkę
i ona coś robi, nie? To gdzieś tam się pojawia w mediach, ktoś widzi, mówią, taka wybitna golfistka czy golfista coś robi, to znaczy, że to działa, nie? No ale żebyśmy my taki wniosek wysnuli, to musielibyśmy mieć 20 takich golfistów, golfistek, z tego wyciągnięte jakieś wnioski. I ja myślę, że to jest trochę bolączka też współczesnych czasów, że my coś zaobserwujemy, nie? Tam na przykład, no niech będzie ktoś stosuje coś, nie? Jakąś suplementację. To jest wybitny golfista. No to przecież mamy świadomość, że on to stosuje z określonego przeważnie względu, tak? To natomiast wiadomo, że my to trochę kupujemy i teraz, no, jeżeli my trenujemy... Mało tego, my słyszymy, że on tego używa, ale czy on tego używa? No, to jest druga sprawa. Dokładnie, jeszcze. tak jak było z napojami, powiedzmy, różnymi, że zawodnicy pili wodę. Tylko chodzi mi, że nie ma nie ominiemy cudowną metodą tak żmudnej dyscypliny jak golf. Jeżeli dodajmy elementy, jak mamy załatwione sprawy podstawowe, trening, ilość godzin, trening ogólnorozwojowy. Natomiast nie ma cudownych metod regeneracji, nie ma takiego cudu poza substancjami niedozwolonymi, ale o tym nie mówimy, dlatego że golf podlega oczywiście wszystkim regulacjom związanych z antydopingiem. Więc nie ma jakichś cudownych metod takich, które będą działały na pstryknięcie palców. No jeżeli zrobimy transfuzję krwi, to oczywiście będziemy mniej zmęczeni. Ale jest to metoda niedozwolona i ciężko sobie wyobrazić, żeby ktoś na polu robił transfuzję krwi, chociaż zgodzicie się, że wielu lekarzy gra w golfa i wielu by bez żadnego problemu tą transfuzję było w stanie Mało tego, nawet na polu zrobić. Ja parę razy grałem w takich turniejach, że połowa graczy się nadawała na transfuzję krwi, ale... Czy na badania. Następnego dnia rano na transfuzję krwi się na pewno nadawali, ale akurat nie było lekarzy. Ale to nie zawsze pomaga, no bo kiedyś grywałem w koszykówkę nawet przez krótki okres czasu, kiedy przestała mnie firma Reebok sponsorować, pozdrawiamy firmę Reebok, chociaż nie współpracuje z nami, grałem w butach sygnowanych przez Michaela Jordana i wcale się nie poprawiło. Nie? Daleko mi było do niego, więc ale to tak nie działa. mentalnie bliżej. Tak, ale jak się nie poprawiło, to wyrzuciłem te buty w kąt i wróciłem do tych, które dostawałem. Może jeszcze kiedyś założysz. Może jeszcze przyjdzie taki dzień. Może buty Scottiego Schefflera. Rory'ego McIlroya, przepraszam. Zawsze byłem fanem Rory'ego McIlroya. Ja bym wolał marynarkę jednak jego. Zieloną. Jaką? To możemy wziąć dwie, bo on ma chyba już dwie, tak? Chyba tak. To ja wezmę tą starszą, ubiegłoroczną, a ty weź tegoroczną. Dobra. Musimy z nim porozmawiać, jak Szybciej będzie tutaj. będzie, jak sobie kupimy w internecie. Obiecałeś, że za 100 odcinków to ściągniemy Rory'ego. To tak było tydzień temu, nie wiem, czy pamiętasz, tak, że ściągniemy. No jeszcze mam sporo. Jeszcze Jest mam pewna szansa, bo nasz podcast jest coraz 99 odcinków to jest niecałe 2 lata, tak? Tak. No to spokojnie. Rory coraz słabiej będzie grał, niedługo będzie odcinał kupony, czego Albo mu nie życzymy. albo ja będę grał coraz lepiej. A my będziemy coraz bardziej gdzieś tam popularni. Ty masz zieloną koszulkę. Zobaczysz mnie za 2 lata z Rorem w jednym flajcie i powiesz, no zapytaj go, czy przyjdzie. Nie? Przyjdzie. I jeszcze jedna rzecz mi się przypomniała odnośnie, nie wiem, czy pamiętasz podcast z Maćkiem Janowskim, jak pochwalił się, że kilka dni wówczas wcześniej wygrał z Adrianem Meronkiem. Pamiętasz, co wtedy było? Dlaczego wygrał? On powiedział, myśmy go pocieszali, że to nie przypisuj sobie tego. Adrian grał wtedy kijami dla leworęcznych. Tak. Czyli teraz skojarzyłem dopiero... Co go wcale nie tłumaczy jakoś. Nie tłumaczę, natomiast skojarzyłem teraz to, że to mogła być pewna forma treningu Adriana Meronga. Myślę, że tak. Myślę, że raczej potraktował tę rywalizację jako trening. No ale wynik poszedł w świat, jakby na to nie patrzeć. W świat i w podcasty nasze. Ostatnia rzecz, którą sobie wynotowałem i to jedno z ostatnich pytań na dzisiaj. Ten natychmiastowy feedback, który dostajemy, bo uderzymy i wiemy, że ta piłka leci. Jak leci dobrze, no to okej, ale jak leci nie tak jak chcemy, a ona tak na dobrą sprawę bardzo często lata nie tak jak chcemy, tylko jest kwestia, czy bardzo nie tak jak chcemy. Wiesz, jak się nazywa takie uderzenie? Tak jak popularna linia lotnicza Ryanair. Że jak uderzysz takie uderzenie, że w locie, no niby leciało fajnie, ale ląduje nie tam, gdzie trzeba. To się tak zawsze nazywa. To jest jakąś tam antyreklamę też zaczynamy robić. Nie, dlaczego? Generalnie ten natychmiastowy feedback.
pomaga, przeszkadza, męczy? Znaczy, no, według mnie to jest absolutnie sytuacja pozytywna. Nawet jeżeli źle uderzymy, a mamy informację zwrotną, jak mamy korygować uderzenie, no to jest, wydaje mi się, że jest bardzo wymierne. I tu bym powiedział tak, że golf ma jeden plus z kolei, bo tak mówiliśmy o tym, że jest bardzo trudny. Ale teraz zobaczmy, tu nie ma nagrody za styl. No tak. I przykładowo mamy walkę dwóch pięściarzy i możemy dyskutować, czy ktoś wygrał, czy ktoś przegrał. Natomiast tu nie mamy takiej dyskusji, tak? Ktoś uderzył, no mogą się zdarzyć jakieś Nokauty się mogą zdarzyć i wtedy absolutnie losowe nie ma sytuacje, ale tu nie ma takiej sytuacji. Tu generalnie jest bardzo wymierny sport, więc ja myślę, że informacja zwrotna, tak ją potraktujmy, że to jest informacja do tego, co my tak naprawdę robimy w kolejnym uderzeniu. Mi w tym sensie się podoba jakby golf, że tu jest myślenie do przodu tak naprawdę. I to, co powiedziałeś, że na przykład nie mamy szansy wygrać, jak mamy już bardzo dużo, powiedzmy, zepsutych gdzieś tam uderzeń, tak? Że już no nie ma szans po prostu. To ja powiem inaczej. Psychologicznie dalej mamy szansę zagrać jak najlepiej na ten moment gry, w jakim jesteśmy. I nieraz absolutnie nie mamy szansy wygrać. I teraz, jeżeli ćwiczymy psychologię sportu w tej chwili, nastawienie mentalne, no to my walczymy do samego końca. I to przede wszystkim, myślę, u młodszych zawodników, bo są tacy zawodnicy, którzy już przegrali, on demonstracyjnie tam uderza gdzieś, powiedzmy niestarannie, o tak to delikatnie określę, tak? Wszystko mu jedno, demonstracyjnie pokazuje, że jemu już nie zależy. No to czego on się uczy? On się uczy dalej przegrywania, tylko jeszcze wyższego, niż i tak przegrał. I to też myślę, że to jest może nie związane ze zmęczeniem, ale na to by warto było zwrócić uwagę. Bez dwóch zdań, dyscyplina na pewno jedna z trudniejszych pod kątem mentalnym golf. Mająca swoje wymagania ze względu na przede wszystkim koncentrację uwagi, długi czas, który gdzieś tam funkcjonujemy. Natomiast myślę, mająca swoje ogromne plusy, że to, co robimy, zależy od nas, tak? Wymierność. I na to bym zwrócił uwagę też, jeżeli jesteśmy nawet momentami zmęczeni, to pamiętajmy, że tak czy tak wszystko jest w naszych rękach. Grajmy do końca, ćwiczmy. Jeżeli nie możemy już uzyskać wyniku, to ćwiczmy naszą odporność psychiczną. Nawet nie. Jeżeli używasz już słowa nawet jeśli, to już widać, że ci zależy na wyniku. Nie nawet jeśli. Następne bieżące uderzenie. No okej, to traf w jak najmniejszej liczbie, wiesz. Właśnie sobie jeszcze uświadomiłem jedną rzecz, jak słuchałem ciebie, Marcin, że golf to jest taka dyscyplina, że stajesz na tee, uderzając pierwsze uderzenie w turnieju i o tym, jak to się skończy, dowiesz się dopiero za 4 dni. Ale wiesz, że... Jeszcze w międzyczasie masz mnóstwo czasu na to, żeby o różnych rzeczach myśleć. Ale wiesz, że jesteś w stanie zapanować nad tym, żeby to było lepsze? Tak. Bo my już jesteśmy z Marcinem umówieni na następny odcinek. Możemy oficjalnie powiedzieć, że w następnym odcinku za kilka tygodni poświęcony psychologii w golfie będziemy pokazywali wam, co zrobić i jak przygotować się do tego przed rundą, żeby to twoje wejście na tee, pierwsze uderzenie, to było maksymalnie efektywne i żeby runda była maksymalnie efektywna. Czyli jak z pierwszego tee-boxu zrobić strefę komfortu? Coś w tym stylu. To już chyba pewne rzeczy padły 2 godziny przed snem, tydzień przed turniejem, nie korzystać z telefonu. Jeżeli chcesz wygrać, bo jeżeli chcesz mieć drugie miejsce, to chyba... nogi trzęsą czasami. Także... Jeżeli chcesz zająć drugie miejsce, to może godzinka wystarczyłaby przed snem? Będę negocjował. No ale to ze sobą musisz. Ja śpię krótko, ja śpię 6 godzin dziennie. To już nie masz czasu. Potem jeszcze w nocy. Szybko. Potem jeszcze w nocy. Nie, ale faktycznie. Ale ja śpię mało, 6 godzin w nocy i potem jakaś taka drzemeczka jeszcze po południu mi się... Takie dwie rzeczy jeszcze, bo tu o tym śnie gdzieś tam wokół tego krążymy. Przypomnę jedną rzecz taką bardzo prostą, gdzie to zmęczenie możemy obiektywnie diagnozować, tak? Rano mierzymy puls spoczynkowy. Jeżeli ten puls jest podniesiony w stosunku do naszej średniej,
my się powinniśmy mieścić 1-2 uderzenia, tak na stałe, tak? Zasadniczo mamy bardzo identyczny puls rano. Jeżeli mamy tych uderzeń troszkę więcej, to znaczy, że to może być jeden z objawów przemęczenia. To jest pierwszy objaw. Trudności z zaśnięciem, jeśli nie mieliśmy, to jest drugi objaw. I często jest tak, że jesteśmy tak zmęczeni, że nie możemy... nie mieliśmy, tak? Jeśli je mieliśmy. A je mieliśmy, okej. No i też budzenie się w trakcie w nocy, no tam są różne przyczyny, tak? One mogą być kardiologiczne, różne, ale to też może być objaw przemęczenia. Więc jeżeli coś się dzieje nietypowego w naszych codziennych czynnościach, takich, które one są naturalne, to też może być objaw przemęczenia. Więc tak jak mówię, wtedy odpuszczenie na przykład treningu fizycznego powoduje, że później znowu funkcjonujemy na pozostałych treningach w jakimś określonym zakresie. A jak się dopuścimy do tego, że jesteśmy przemęczeni, to robimy wbrew pozorom dłuższą przerwę, nie? Ja to za chwilę będę wiedział, bo mam statystyki tutaj, mierzę sobie puls rano i wieczorem, więc będę wiedział, czy mam szansę jednak w tym live zagrać. Na następnym spotkaniu możemy też zrobić od razu krótki test i słuchacze, widzowie z nami, czy jesteście uzależnieni od już internetu, nie? O. Po co robić testy, jak ja jestem? No, ale to trzeba zobaczyć kryteria jeszcze, wiesz, Okej. bo... Tu... To ja się... Tylko żeby zobaczyć ten test w naszym podcaście, trzeba będzie jednak skorzystać z internetu. Nie, będziemy go mieli pytania w pamięci i odpowiedzi będziecie udzielać to ja bardzo żywo. chętnie, ale rozumiem, że zmierzamy już powolutku do końca. To podobało mi się, co powiedziałeś i to działa u mnie znakomicie, że w tej 20-paroletniej mojej przygodzie z golfem często było tak, że kiedy bardzo mi się psuły wyniki na polu, czyli wyniki gry, byłem niezadowolony, nie mogłem nic poprawić, zawsze najlepiej działało po prostu zrobienie sobie 5-6 dni wolnych od golfa. Po prostu, żeby odpocząć od golfa, nie trenować tego golfa, na siłę chodzić, poprawiać coś, bo to nie po prostu kilka dni zupełnej przerwy od golfa i nagle jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki ta głowa gdzieś odpoczęła i zupełnie inaczej się grało wtedy. A zobaczcie teraz, ilu zawodników ma jeszcze później wyrzuty sumienia, że zrobiło przerwę i nie gra. Więc jedna rzecz, zrobić przerwę, ale jak już ją robimy, to potraktujmy to jako coś pozytywnego, a nie, że my na przykład mówimy, kurczę, no może jednak powinienem grać, bo nie przygotuję się dobrze do turnieju. Jeżeli już coś podjąłem, jeżeli podjąłem decyzję, to już się tego trzymam, tak? To też mogę zapowiedzieć, że jesteśmy na etapie przygotowywania podcastu o cyklach treningowych, o makrocyklu i tak dalej, żeby tym, którym zależy w sposób prosty, mogą sobie to odpowiednio przygotować i być lepszymi golfistami. Nasi drodzy widzowie, słuchacze, dziękujemy, że byliście z nami do końca. Jeśli po rundzie czujecie się zmęczeni, to dzisiaj się dowiedzieliście, że to nie oznacza waszej słabości fizycznej, że trzeba sięgnąć tutaj do obszarów trochę wyżej, do całego naszego układu nerwowego i nad tym warto popracować, bo to może być 11 kolejnych punktów, tak jak było to w przypadku naszego jednego słuchacza, widza, po podcaście z panią dietetyk. Jeżeli wam się ten odcinek podobał, to oczywiście zapraszamy do udostępniania go, do komentowania. Piszcie do nas, co się zmieniło w waszej grze, czy ten odcinek pomógł wam inaczej podchodzić do gry w golfa i czy po tej grze w golfa, którą niebawem zagracie, będziecie się czuli mniej zmęczeni. Jeżeli wam się podobał, to również prosimy was o obserwowanie naszego odcinka, bo ja już mam od tego Spotify, mam dosyć tych maili, że mamy dużo za mało obserwujących w stosunku do ilości odsłuchań naszego podcastu, więc wielka prośba, obserwujcie nas. Czyli mamy ultrafanów takich, którzy po prostu... Tak, słuchają nas, ale nas nie obserwują. No, znaczy może dlatego, że są golfistami. Golfista wie, że jak ma tee time o 14:59, to musi być o 14:59 i on nie potrzebuje może przypomnienia, ale Spotify strasznie nas męczy. My dostajemy przy każdym podsumowaniu tygodniowym macie o 1000 tam iluś tam obecnie za mało obserwujących w stosunku do ilości odsłuchań. A to nas męczy psychicznie. Tak, to nas męczy. Ja
Przez to chyba schodzi, tak. gorzej zacznę w golfa grać, niestety. Ja już zacząłem, także bardzo, bardzo dziękujemy. To był kolejny odcinek. I ja chciałbym powiedzieć, chociaż nie lubię takiego coachingu, który często gdzieś tam można zobaczyć w internecie, to chciałbym Państwa wszystkich zostawić z takim przekazem, że jak jesteś po prostu zmęczony psychicznie czy fizycznie, to odpocznij. To zawsze jest dobra metoda. Bardzo dziękujemy. Naszym gościem był Marcin Kwiatkowski, psycholog sportu. Dziękuję bardzo. A ze studia Rec and Roll Fundacji Golf Styl żegnają się z wami. Marcin Wójcik, dziękuję. Nie przedstawialiśmy się na początku, więc na końcu dziękuję bardzo. Interesująca szalenie, jak zwykle, rozmowa z Marcinem. No właśnie, nie przedstawialiśmy się. Cezary Mróz, bardzo dziękuję. Obiecujemy, że następnym razem się przedstawimy także na początku. Do zobaczenia za tydzień o 14:59. Nie takie rzeczy obiecywałem.